Yesu Giduc njoux lungh ndiev mienh, ninh daaih njoux mbuo yietc zungv zuiz-mienh luonx daaih. Yesu Giduc, Tin-Hungh Singx Dorn zuqc daaih, weic daaih zuoqc mbuo bun lungh ndiev nyei mienh nzuonx. Yesu Giduc doz benx baamh mienh, daaih taaih zuiz-mienh zoux dorngc nyei. ninh aengx nzuonx daaih, weic oix dorh mbuo dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Caux jienv Yesu yiem jauv mingh wuov tin-dorngh, haih duqv njien-youh baengh orn yaac liuz yiem wuov. Yesu Giduc maiv se zaux zien jauv, ninh zoux zien leiz yaac zoux ziangh maengc nyei Ziouv. Duqv yietc liuz maengc oix zuqc duqv siang-yungz jiex. Njoux Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih, weic oix dorh mbuo dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Caux jienv Yesu yietc jauv mingh wuov tin-dorngh, haih duqv njien-youh baengh orn yietc liuz yiem wuov. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac nor, bieqc baengh orn ndorm mingh caux wuov Meiv Guoqv mienh muoz-doic oc, maaih deix Meiv Guoqv mienh muoz-doic kuv janx jiez sin daaih mv baac juqv norm mbuo lungh ndorm zanc nor, mv baac laengz zingh Ziouv oc, mbuo jiez sin daaih nor, yaac duqv daaih buangh doic, yaac aengx duqv haiz Ziouv nyei waac. Liuz baengh orn muonz mingh taux wuov Taiv deic oc, Jauv-Zei Guoqv wuov nor, mbuo yaac aav lamh deix njormh aqv nor, mv baac diev jienv dangh caux mbuo yiem naaiv oc. Yaac baengh orn yiem wuov naaiv nor, baengh orn lungh aanx aqv. Hnangv haaix nor wuov bung, Taiv deic wuov bung, hnangv haaix nor muangx mbuo, mv deix camv hnangv haaix nor fai? Longx nyei lorqc, lungh zinh deix mbiungc daaih, lungh ndorm borngz jienv mbiungc mingh zoux gong, deix borngz jienv mbiungc nzuonx daaih, zorqv heh tutv nqoi, zorqv matc tutv nqoi nzengc liuz, zorqv hlo zorqv lui njunc daaih faaux jiex nangv nyei liuz se ninh hnangv nor borngz jienv mbiungc taux biauv ndortv-ndaeqv nyei zingh ndorm nzengc. Mv baac Ziouv laangh nyei, ninh mbuo biauv laangh, mv zuqc buonc, mv zuqc longc janx nyei ga'naaiv buonc aqv. Mbuo aengx zanv zunv dien, mbuo zoux nyei qaqv nyei, longx nyei. Nor lungh duih mbiungc nor duqv maaih wuom longc oc. Liuz cing mbuo ni wuov nyutc cuotv fai lungh duih mbiungc mbuo bung aqv. Deix hnoi haanz lauh deix aqv, ninh wuov yuoqv gauh lorqc. Yie mbuo naaiv yie mbuo longc yie mbuo mv bung naaiv 100 lengh, mv baac hnangv mbuo longc mbuo nyei Celsius nor benx 40 lengh. 40 lengh, 40 lengh daaih yuoqv gauh. Cuotv naaiv gaengh klau nor. Orv, cuotv gaengh klau nor hnangv nor haih lauz nzengc haac. Lauz, mv ndongc haaix ninh zongc dien nyei, yie mv baac mingh gaengh klau mingh gaatv miev la'haaix nyei liuz nor ninh zongc. Ninh mv nangc gengh buov mbuo lauz mv zeiz wuov, ninh wuov, ninh maaih deix, ninh ganh zongc aqv, mbuo cuotv hanc aqv. Hnangv wuov, yie mbuo yiem zuqc deix dien dong bung liuz caux yiem baqv bung, yiem zuqc naamh bung mingh liuz nor ninh nitv jienv wuov ndoqv, ninh jiu koi liuz nor ninh maaih deix zongc deix dien nyei aqv. Hnangv gorngv mbuo yiem wuov fai bung nor ninh nzengc, zuqc hnyouv beiv gongx haaix buov mbuo naaic gongx haaix lauz hnangv. Ninh nqaai ninh Hnangv nor lungh duih mbiungc nyei, jangx-laangh nyei nor, hungh zuangx yaac yuoqv, mv hungh zuangx yaac namx deix nyei. Hungh zuangx yaac haih cuotv hanc nyei. Nqaai aqv. Maaih mbuo mv benx yiem. Yiem mv bung England naaiv mv hiuv duqv mba'hnoi naaic, hnangv jangx ninh gauh fatv deix naaiv nyei liuz, yietv cuotv ga'nyiec nor mbuo zuqc dangh muoz-ziuh jieqv. Liuz hnoi yietc norm lungh muonz zanc mv baac mingh naaic da'haiz lauz nzengc hnangv nor nyei liuz, se gorngv wuov hleix cuotv nor, hleix ดวงจันทร์ hleix oc, hleix fai hlaax, hleix, hlaax, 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 hlaax naaic gengh hlo gau, hnangv domh bunh naaiv ga'jang buatc yie taux daaih naaiv ga'aav, naaic janx nyei dangh naaic wuov, janx daaih gorngv zeiz niaa, mangc longx deix maah, nor gengh hlo gau, yietc norm domh bunh naaic, njang nyei naaic. Laengz zingh Ziouv lorqc. Naaiv laengz zingh wuov mienh muoz-doic meih mbuo oc, bun mba'hnoi, mv zeiz bun mba'hnoi, bun ziux daaih gorngv bun mba'hnoi naaiv, muangx bun daaih oc, yie mbuo mv bun cuotv nyutc aqv ni. Juangc jienv longx. Laengz zingh laac, a'hneiv mba'hnoi, mba'nziu, aengx gorngv dorngc mba'nziu naaiv gengh a'hneiv maaih hneiv jiex oc, yaac a'hneiv haic nor mba'hnoi mv dungx bun daaih yuoqv haic nor. Liuz, maaih deix mienh muoz-doic yaac fiev wuov Janx-Lauv waac oc, gorngv ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนเด้อ nor fai haaix nor nyei, doqc mangc gaax. Hnangv mbuo nyei Taiv waac. Janx-Lauv nor, ninh gorngv hnangv naaic, yietv ziouc gorngv. Liuz laengz zingh Tin-Hungh nyei en nor, maaih mienh muoz-doic fiev daaih oc. Nor yie mbuo mv gaengh jiez gorn gorngv Ging-Sou nor, mbuo gorngv waac buangh doic nor, mbuo fiev daaih nor, yie mbuo haih doqc naaiv laengz zingh mbuo camv haic nyei. Liuz yaac oix maaih deix yaac mbuox tov mbuo daux gaux weic nor, hnangv nor oc, dangh mbuo lomh nzoih daux gaux weic ninh mbuo nor, laengz zingh mbuo fiev daaih hnangv naaic lorqc. Liuz ih zanc naaiv mbuo nyei oc, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Naaiv mbuo maaih norm ziangh hoc yiem naaiv gengh nyei longx haic. Ih zanc mbuo caux yiem wuov mbuo nyei hoc dauh hnangv nor gorngv nor, yungz maengc nyei wuom nor. Gorngv yungz maengc wuom nor, ninh mv zeiz gorngv ndau la'guaih jiex jauv nyei wuom, la'guaih hopv nyei, haaix jangx laangh gau, gaam buv gau nor, yie muangx haiz hnyouv kuh yiem nzengc nyei. Mbuo gorngv lungh duih mbiungc nor, mbuo haiz kouv gau, yietv lungh duih mbiungc maaih mbiungc jiex daaih nor, mbuo haiz ganh nyungc nzengc oc. Liuz yie jangx zuqc zinh ndaangc yie mbuo yiem mbong lomc naaic, lungh duih mbiungc, mv duih mbiungc naaic kouv gau, maiv zuqc mingh nyiex wuom aqv. Mingh nyiex wuom naaic, gengh nyei go nyei faix nyei, mv baac zuqc mingh nyiex naaic gengh nyei go gau, nzuonx daaih zuqc zanc jienv longc naaic gengh nyei kouv haic. Liuz yie yaac mv duqv hnamv taux gorngv, mingh nyiex wuom naaic mv buatc jiex nyei gorx mingh tengx nyiex, yaac mv buatc jiex nyei daeng tengx nyiex, kungx yie mbuo siepv maah caux jienv maa mingh nyiex. Daaih mv duqv hnamv. Liuz daaih mangc naaiv, gorngv wuov Saa^maa^lie Janx-muangz wuov naaic, ndaam wuom nyei jauv naaic benx sieqv dorn nyei gong fai hnangv naaic nyei, yie hnamv daaih hnangv nor lorqc. Yiutai mienh zoux haac gengh nzengc, fu'jueiv taux sieqv dorn zaangh gauh camv hnyouv wuom. Cing nor mv duqv ndaam jiex wuom haac. O, haaix nyungc zoux jiex oc, wuom yaac duqv ndaam jiex, ga'maeqc nyiex jiex daaih hnangv mbuo nor lorqc. Nza'baatv daaih hnangv dorc muangx nor, mv bei nzeix daaih liuz meih dungv zuqc zoux, meih dungv mingh doqc sou oc. Yie mbuo Janx-Lauv deic-bung naaic, yie mbuo ziouc mingh nzaqv liangx lo haaix, buoqv liangx lo haaix, nyiex zaangh lo haaix, kouv daic taux biauv naaic haaix daic hnangv. Maaih deix nyiex jienv norm duqv jiez sin wuov. Jienv jiez baiv liuz, jiez sin daaih zuqc naaiv biauv haaix daic, haaix daic, haaix dangx qiex hnangv. Aengx gaeqv nakv lo haaix, weic zuqc haaix ziex nyungc zoux camv gauh lorqc, yie mbuo Janx-Lauv naaic, yie mbuo Janx-Lauv naaic. Gorngv taux wuov ndau, jangx taux, kouv gorx, aav lamh taux biauv naaic, yie taux laangh hei, maaih deix mbuo jiex jauv, zeiz nyei, maaih deix mbuo yietv jiex horngz naaic haiz aav lamh taux biauv loh, naaiv mangc jienv deix horngz aqv. Jiex liuz norm zorng liuz, o, naaiv aengx fatv deix dien aqv. Aengx daaih njienx norm jiex nor, daaih aengx faaux jiex nor, o, lamh taux biauv aqv, kungx jangx jienv naaic hnangv nyei, mangc deix da'kaqv lo haaix, mangc deix ndiangx lo haaix, mangc jienv haiz wuom-ginv loh, buatc wuom-ginv loh, lamh taux biauv loh naaic. Yie mbuo nyiex ga'naaiv kouv nyei lorqc, yie mbuo ndeic orqc, mbuo loz-hnoi zoux ndeic, yiem go nyei nyuoqc, mv zeiz hnangv wuov Janx-Taiv nor. Meih yiem naaiv mv baac meih nyei ndeic maengx fatv deix nyei, yie mbuo naaic gengh go gau, gengh yangh jauv naaic gengh ziangh norm ziangh hoc, i norm ziangh hoc la'haaix maaih nyei nyuoqc. Nyei wuom zinh naaic, ndaam wuom naaic mbuo mv maaih nyungc longc ga'naaiv ndaam daaih mbuo longc wuov, mbuo nyei hlauv ndongh aac. Maaih deix nor, yiem mbuo mingh ndeic ndaam faaux jiex, faaux jiex wuov ndeic-liuh hnangv lorqc. Yiem biauv nor zoux jienv wuom-ginv, zoux jienv wuom-ginv taux biauv. Yie jangx duqv naaiv yie mbuo yiem mbung lomc naaic, yie mbuo nyei yietv cuotv gaengh ka'lauh benx yie mbuo nyei wuov ndeic nzengc mi'aqv. Liuz mbuo jiex, jangx zuqc wuov, mbuo mv maaih mbiungc liuz mv maaih wuom liuz, zuqc mingh ndaam hnangv yie gorngv mingh nyiex go gorn wuov, mbuo dorng guon naaiv nzuonx daaih, zuqc mingh nyiex wuom hnangv, nyiex hnangv naaic naaiv. Jangx zuqc daaih mbuo maaih mbuo qaqv juangc jienv daux gaux, mbuo kaax lungh duih mbiungc liuz mingh wetv duqv wuom-kuotv daaih benx yiem yie wuov ndeic. Hnangv naaic nor haaix dauh yaac laangz mienh yaac daaih longc wuom yiem wuov, yie mbuo nyei naaic maaih norm wuom-kuotv yiem naaic. Liuz naaic wuom-kuotv naaic se benx norm dorngx dongh wuov mbuo haih duqv buangh doic nor maah. Mbuo mingh ndaam wuom muonz zanc oc, buatc doic mbuo gorngv waac mingh nzaaux sin daaih gorngv waac yiem naaic hnangv nor. Hnangv naaic mbuo norm janx dorn naaiv ninh mbuo nzaaux sin naaiv buatc ninh mbuo daaih hmuangx deix nyei naaiv mbuo mingh nziouv deix hnangv naaic mbuo haih gorngv waac haih hnangv nor. Liuz se naaic jangx zuqc daaih jiex muangx mv baac ninh daaih naaiv hnamv daaih wuom-kuotv zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en mv baac fih hnangv haaix ninh mbuo m'sieqv dorn daaih buangh doic naaiv daaih gorngv waac cung-cung cau-cauv haa haa hei hei nyei oc, japv lo haaix hnangv naaic hnangv. Mv baac mbuo buatc mbuo duqv haiz nyei oc, dauh Saa^maa^lie janx-muangz naaiv ninh daaih, ninh daaih nor, lungh aanx zanc aqv, yuoqv yietc yuoqv. Haaix jangx mbuo gorngv oc, mbuo ndaam wuom naaic, nyiex wuom naaic kouv nor aengx yuoqv daaih nor aengx mv fungc zoux, mv fungc gorngv nyei, gengh nyei kouv gorngv. Nor mbuo gorngv taux ninh oc, jiex daaih wuov mbuo duqv gorngv, gorngv caux dangv janx-muangz oc, Saa^maa^lie janx-muangz naaiv liuz, mbuo, ninh daaih lungh aanx zanc ninh hnamv jienv mv buangh haaix dauh aqv, mv zunc haaix ninh buangh haaix dauh nor, cingx tengx gorngv diqv dien, zunv zunv gorngv diqv dien deix, deix wuov jiex daaih wuov mbuo gorngv diqv dien nyei jauv gaax. Nziex weic zuqc ninh mengh dauh yaac mv nangc yaauc liuz, mv zeiz gorngv ninh ganh oix leih nqoi mienh camv haic, yiem mv njiec doix mv njiec ninh mbuo hnangv, weic zuqc ninh mengh dauh mv yaauc orqc. Ninh maaih ninh gan mv hiuv duqv gorngv ninh nyei nqox naaic longc guangc aqv, longc guangc aqv fai daaih gan nor dauh, daaih mv longc yaac gan nor dauh, gan nor dauh nyungc mienh nor maah. Mbuo sieqv dorn hnangv mbuo loz-hnoi nor, mengh dauh mv nangc yaauc liuz ninh oix mingh naaic ninh bingx jienv. Duqv sieqv dorn mingh ndaam wuom naaic, mv zeiz lungh ndorm nziouv nor, lungh muonz hmuangx mingh ndaam ba'tong naaic hnangv naaic, yietc laangz mienh naaic nyei sieqv lorz haaix fai ninh mbuo nyei auv lorz haaix, mv baac ninh naaic lungh aanx bun mv maaih dauh mingh wuov, ninh bingx jienv mingh jienv mingh. Aengx funx jienv gorngv ninh ganh mingh aqv, ninh mv buangh haaix dauh aqv, mv zuqc buangh mienh nyei hmien naaiv nor, mv baac mingh taux doix jienv buangh Yesu orqc. Ninh buangh Yesu liuz, Yesu aengx tov wuom, tov wuom heuc ninh, tov deix wuom ninh weic zuqc Yesu gengh yangh daaih go nyei, deix zunh kuv fienx naaiv mbuo hiuv duqv mbuo gorngv jiex orqc, Saa^maa^lie Janx naaic caux wuov Yiu Janx naaic ninh mbuo mv horpc jaax naaic, ninh mbuo pou-tong naaiv wuov Yiu wuov deix naaic zungv oix mingh caaiv wuov ndau aqv. Saa^maa^lie ndau naaic ninh zungv yietv caaiv nor nqemh wuov deix Saa^maa^lie nyei ndau zungv zoux bun ninh mbuo mv cing-nzengc, maiv uix mi'aqv. Naaiv weic zuqc wuov youz nzorng haic Saa^maa^lie, Saa^maa^lie mbuo dorng jaa caux ganh fingx mienh. Hnangv naaic orqc, mbuo duqv gorngv jiex daaih gorngv se I^saa^laa^en Guoqv wuov naaic ninh mbuo bun nqoi benx i bung mingh. Wuov jiex bung maaih hungh diex, ninh mbuo maaih 10 fingx fai mingh yiem wuov jiex bung, mv baac hungh diex wuov jiex bung mv yaauc yietc deix mv ndiev nor, maaih hungh diex dongh maaih hnamv Ziouv nyei nor. Hnangv naaic aengx dongh wuov Saa^maa^lie nyei wuov norm dorngx wuov naaic gaaih fatv zuqc wuov Janx, Assyria orqc, guaatv ninh mbuo mingh. Liuz nor, guaatv ninh mbuo mingh nor, ninh mbuo yaac dorh hnangv wuov cing gorngv ninh mbuo dorh guai wuov deix mingh yiem ndau bung. Liuz zengc njiec wuov deix naaic mv nangc haih zoux haaix nyungc aqv. Naaiv ninh mbuo yaac mv haih dorh jienv mingh nzengc. Ninh mbuo aengx dorh ninh mbuo nyei mienh, fungx mbuo mienh bieqc daaih yiem jienv zorpc jienv nor, dorh wuov, dorh ninh mbuo miuc-fangx miuc-hnyouv daaih zaangc buoqc zaangc caux jienv yungz guaax daaih, guaax yaac daaih lorh lorh zorpc zorpc nyei nor. Hnangv naaic ninh mbuo za'naaic benx Yiu wuov deix gorngv, O, mbuo dorng jaa caux ganh fingx mienh nor, maaih uix mv zeiz dongh wuov benx wuov norm fingx, mv bun heuc Yiu aqv. Naaiv horpc mv benx wuov cing-nzengc nyei fingx dongh Ziouv gunv ginv ninh mbuo daaih wuov. Hnangv naaic Haiz qiex maiv loz da'liuz, cingx haiz nyei. Mv haiz, da'liuz maiv haiz qiex nyei. Hnangv da'liuz gorngv nor, liuz nor, haiz haic, haiz, haiz. Aeqv, tov zuiz a'jang oc, naaiv maaih mienh muoz-doic heuc daaih, yie gorngv yie mv zatv daic aqv nor. Mv zatv daic nor mbuo yaac mv haiz. Liuz mbuo gorngv taux gorngv se hnangv naaic oc, mv baac Ziouv Yesu, yie naaic gaax muangx gorngv se wuov mbuo duqv hoqc jiex daaih wuov oc, Ziouv Yesu nyei jauv taux mbuo mv gaengh hoqc baac mv baac jiex daaih ih nzunc nyei oc, maaih tov gorngv i nyungc dongh wuov mbuo duqv hoqc mbuo gorngv daaih wuov hnangv haaix nor daaih longc yiem mbuo nyei maengc wuov muangx buatc maaih haaix nyungc i nyungc aav dangh bun cing caux jienv gorngv liuz aav dangh mbuo gorngv ih hnoi nyei jauv oc, maaih i nyungc dongh wuov mbuo duqv hoqc yiem Ziouv Yesu maengc fai hoqc yiem sieqv dorn nyei maengc wuov maaih haaix nyungc dongh wuov muangx gorngv. Yie ganh buatc taux gorngv dauh janx, dauh janx muangx se gorngv hnangv mbuo juangc laangz nyei mienh nor, ninh mbuo hnangv jangx da'liuz gorngv nor, yietv taux ziangh hoc mingh zaangh wuom, mingh ndaang wuom loh nor, ninh mbuo ndaang jienv ninh mbuo nyei ga'naaiv janx-guaan nyei gorngv jienv waac mingh, mingh taux meih cie tengx yie cie dapv nyei buangv, yie cie dapv meih buangv, ninh mbuo ziouc njien-youh nyei nzaaux sin nzuonx naaiv fai, fai ndaam jienv yietc jauv nzuonx naaiv nor ninh ganh nyungc. Mv baac dauh janx muangx yie buatc gorngv ninh ganh janx mv maaih nziaauc doic nyei mienh. Liuz ninh bun jienv mv maaih yaac mv benx haaix nyungc liuz, ninh ganh mv maaih ziouc mv maaih, yie ganh mingh zaangh, yie ganh mingh, yie ganh zoux, yie ganh cie, yie ganh dorh jienv nzuonx duqv nyei. Mv baac dongh ninh hnamv taux bun ninh jangx mv zaic nyei se mingh gau taux wuom-kuotv liuz, yie yiem maaih dauh m'jangc dorn daaih caux ninh gorngv waac oc. Buatc haaix jangx haeqv zuqc ninh weic zuqc sieqv dorn zungv maiv dauh caux yie gorngv waac nziaauc nyei aqv. Yie hnamv daaih mv zeiz gorngv daan Yiutai Mienh hnangv. Saa^maa^lie Janx ninh mbuo juangc laangz mienh yaac mv maaih dauh caux ninh nziaauc, zoux bun ninh haiz ninh naaic mv maaih doic liuz mv maaih dauh caux ninh naaiv nor, se ninh naaiv hnangv naaic nor yie ganh mingh mv baac yiem yiem taux wuov ninh maaih dauh m'jangc dorn caux ninh gorngv waac, ninh hiuv dauh m'jangc dorn haaix dauh oc. Mv baac maaih nyungc dongh yie buatc ninh, ninh yaac haaix jangx maaih diuc a'hneiv taux ninh nyei dongh zong nyei jauv, zuqc ninh gorngv taux Yaakopv hnangv naaiv hnangv wuov, ninh mbuo nyei wuom-kuotv liouh jienv ziex doic mienh taux ninh mbuo daaih. Naaiv ninh mbuo a'hneiv nyei, ninh a'hneiv nyei mv baac aengx maaih yietc diuc ninh haaix jangx ndo nyei dorngx ninh maiv lamh hnamv aqv, ninh ndoqc aqv. Liuz aeqv, zoux bun ninh ziang naaic haiz haaix jangx ninh nyei hnyouv ngorc, ninh nyei sin zaangc ninh qiemx zuqc hopv wuom mv baac mv zeiz daan sin zaangc hnangv. Ih zanc naaic Ziouv Yesu buatc ninh ndo nyei dorngx nyei doz, ninh hnyouv ninh wuonh ngorc nqaatv yaac ninh gengh nqaai, zuqc mv maaih wuom yungz ninh nyei maengc. Hnangv naaic naaic mbuo buatc gorngv dauh janx-muangz naaic ninh benx a'hneiv doqc zong, a'hneiv jiex daaih nyei sic nyei, mv baac ninh benx maiv lamh hnamv nyei mienh oc. Ziex nzunc mbuo ganh nyei maengc hnangv nor, mbuo yietv maiv lamh hnamv nor, mbuo ziouc la'guaih zorqv naaiv daaih, haaix jangx zorqv naaiv daaih nyau bangc naaiv bangc wuov nyei liuz, a'hneiv nyei gorngv naaiv gorngv wuov daaih bingx jienv dongh wuov mbuo ndo nyei dorngx aqv. Mv baac gengh zien aac, yiem ndo dorngx mbuo daaih haiz mbuo caa zuqc nyei, mv baac mbuo mv gorngv. Mv baac mbuo zoux cuotv daaih caux mbuo gorngv cuotv daaih naaic, mienh haih samx nyei mienh mangc duqv hingh gorngv mbuo mv maaih, mbuo caa zuqc haaix nyungc. Naaiv dauh janx-muangz buatc ninh gorngv ninh benx haaix jangx, benx nyungc dongh wuov, zoux bun ninh yaac nzauh taux zinh zaangc nyei jauv, zuqc ninh naaic gaax Yesu, meih hnangv deix naaic haih lorz duqv wuov yungz maengc nyei wuom daaih, meih nyei ndau lorz daaih, weic zuqc wuom-kuotv ndo nyei yaac mv maaih ga'naaiv cie oc. Naaiv buatc ninh mangc buatc taux ziex nyungc dongh mbuo oix zuqc borngz nyei jauv. Mv baac gengh Ziouv Yesu gorngv naaic mv deix daan naaiv, naaiv dorh ndo. Ziex nzunc mbuo sieqv dorn mienh nyei hnamv daaih, mbuo haiz mbuo nyei jauv maaih lamh hnamv camv, maaih ziex nyungc nyauv mbuo nyei, mv baac mbuo mv hiuv gorngv gengh zien ndo nyei dorngx naaic weic haaix diuc mbuo oix la'ngopv, weic haaix diuc mbuo haiz maiv lamh hnamv, weic haaix diuc mbuo zuqc gamh nziex zuqc biaux mienh dingc mienh aqv. Ninh daaih maaih nyungc nyei oc. Ziex nzunc mbuo ganh mv baac daaih hnamv daaih caux mv dauh janx-muangz leih mv go nyei oc, mv baac mbuo mv hiuv duqv lorqc, mv baac maaih yietc dauh dongh hiuv nyei gorngv mbuo cingx zuqc nyungc. Laengz zingh muangx oc. Naaiv cing ni, dongh mbuo gorngv jiex daaih i hnamv leiz-baaix wuov oc, maaih nyungc. Yiem mbuo gorngv jiex daaih naaiv se mbuo sieqv dorn naaiv mbuo maaih deix mbuo buatc mbuo ganh naaic, ok nyei, jangx gorngv buatc mbuo ganh longx nyei, mv baac yie buatc mv daaih muangx ninh bieqc zuotc duqv nyungc naaic. Ninh mv hiuv duqv ninh ganh qiemx zuqc nyei aqv. Ninh ganh qiemx zuqc nyei mv baac ninh mv hiuv. Aav dangh Yesu hiuv duqv ninh qiemx zuqc nyei, Yesu daaih caux ninh gorngv nor, ninh kungx dau nyei waac naaic kungx nyei wuov minc zinh nyei jauv hnangv. Ndo naaic ninh mv haih samx mv cuotv. Yesu gorngv naaic hnyouv nor ninh dau naaic ninh dau liangv nyei deix dien ni, m'zing mangc duqv buatc nyei wuov deix longc naaic dau hnangv. Mv baac Yesu naaic ninh oix longc, ninh oix daaih caux mbuo gorngv waac, ninh oix hiuv mbuo naaic, ninh oix daaih ndo nyei jauv daaih wetv cuotv nyei, mbuo naaic oix bingx jienv ni nyungc ni naaiv. O, maaih gorngv maaih wuom maaih duqv maaih hnyouv zaangh niaa. Mv baac Yesu gorngv nyei waac ninh meiv jienv mingh, ninh meiv jienv mingh, ninh gorngv jienv mingh. Mv baac dauh sieqv dorn naaiv ninh nyei cong-mengh naaic liangv nyei, kungx buatc minc zinh dau nyei waac naaic dungv dau mv taux, dongh wuov hluo mv taux, dongh wuov zien-zien wuov waac zuqc dau wuov nyei. Aengx yaac buatc yietc nyungc naaic ninh wuov, Ninh ganh qiemx zuqc nyei naaic ninh dungv hiuv nyei. Ninh dungv hiuv, ninh dungv bei nyei. Aeqv, duqv Yesu naaic ninh mangc naaic ninh mangc hnyouv aqv. Ninh zoux nyei nyungc naaic ninh mangc hnyouv, ninh mangc mbuo maengc. Maaih deix mbuo sieqv dorn naaiv se gorngv haiz Singx Lingh gox mbuo hnyouv nor, mbuo oix zuqc mv dungx naa naaiv naa wuov nyei fai gorngv Ziouv daaih gox mbuo nyei zuiz lorqc naaic, mbuo zuqc gorngv, zeiz nyei, yie maaih nimc win, yie maaih gorngv-huv. Mienh nyei mv jiex gorngv waac naaic, yie muangx gau mienh gorngv-huv nyei waac. Mbuo naaic mbuo oix zuqc yietv Ziouv, yie haiz Ziouv nyei waac gorngv taux mbuo hnyouv gorngv, naaiv meih mv horpc zuqc zuiz jienv naaiv muangx deix waac huv niaa. Naaiv zien jaav meih dungv hiuv, meih kungx haiz mienh gorngv hnangv. Yietc diuh gouv maaih i norm neix, meih kungx haiz yietc norm neix hnangv, mv baac meih hneiv yie naaiv muangx. Meih zuqc mingh simv go deix, mv baac mv oix simv lorqc, zuqc juov muangx hnangv naaic nyei. Mv baac Singx Lingh naaic gox mbuo hnyouv naaic mv oix zipv aqv. Hnangv daaih jiex muangx naaic Yesu daaih gorngv ninh, gorngv ninh nyei qiemx zuqc nyei hnangv nor, mv baac ninh mv oix zipv, ninh kungx naa naaiv naa wuov, meih dungv gauh qiemx zuqc niaa, meih dungv maiv nyungc niaa, kungx buatc haaix daaih dorngc hnangv nyei. Ninh mv oix zipv ninh ganh nyei, ninh buatc hnangv nor. Laengz zingh oc. Wuov, yie zengc oix maaih ziex nyungc nyei nor, yie buatc gorngv hoqc mbuo hoqc jiex daaih naaiv lengc jeiv nyei, yie mangc buatc Ziouv Yesu wuov bung oc, mbuo ih daaih gorngv jiex muangx. Naaiv lengc jeiv nyei Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx. Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh naaic mbuox mbuo zoux haaix nyungc naaic ninh mv zeiz gorngv se mbuo mv haih zoux. Mbuo zuqc hoqc hiuv naaiv Ziouv Yesu ninh zungv zoux jienv nyungc zeiv bun mbuo buatc. Naaiv oc, mbuo buatc da'yietv wuov mbuo gorngv Ziouv Yesu ninh haiz mienh gorngv waac-huv gorngv se, o, wuov Ziouv Yesu tengx mienh jiex wuom nyei leiz hnangv nor, zien-zien nor Ziouv Yesu zungv tengx yietc dauh. Naaiv weic haaix diuc naaiv, weic hnangv oc, se gorngv yie duqv Ziouv Yesu tengx yie jiex wuom nyei leiz daaih gorngv, o, yie jiex wuom nyei leiz naaiv Ziouv Yesu tengx yie nor, naaiv wuov hnangv nor. Ziex dauh nyei mv duqv Ziouv Yesu naaiv hnangv nor oc, maaih hnangv jangx wuov mv baengh fim fai deix jauv fai mv baac mv longc jienv, mv baac buatc gorngv Ziouv Yesu ninh mv guangc ziangh hoc caux waac-huv nyei jauv, ninh yaac mv mengh jaiv waac. Se gorngv zien mv zien yaac mv jaiv waac, ninh gunv maaih deix nor oc, mbuo oix mingh gorngv horpc maah. Mbuo hiuv duqv naaic mbuo gorngv zien naaic yaac gorngv horpc maah, gunv gorngv gunv la'nyauv. Ih zanc naaic gorngv, o, daux gaux bun Ziouv Tin-Hungh ganh mbenc. Naaiv yie yaac duqv jiex daaih zien nzunc nyei caux nyei doic ninh, naaic mv horpc niaa, mbuo gunv gorngv gunv horpc. Nor maaih dauh dorc naaic ninh mbuox yie gorngv naaiv ih zanc taux ziangh hoc mbuo sekv bun Tin-Hungh ganh gorngv nor, nqa'haav ninh ganh mbenc hnyouv. Aengx buatc gorngv se Ziouv Yesu ninh dorh Ziouv nyei kuv fienx naaic yietc dauh dauh mv fih hnangv. Gorngv mbuo mangc wuov Yo^han Sou da'3 zaang naaic oc, ninh gorngv taux Ni^ko^nde^matv, ninh gorngv ganh nyungc aqv. Ninh hnangv haaix nor gorngv nyei jauv liuz, ih zanc naaic ninh buatc dauh naaiv lengc jeiv nyei daaih zorqv wuom aqv. Liuz ninh longc jiez gorn longc hungh hec nyei porv mengh bun mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv hnangv naaic. Mbuo maaih deix mbuo hoqc gorngv, o, mbuo mingh zunh kuv fienx naaiv, mbuo hoqc hnangv nor, naaiv mingh taux naaiv baac qaqv gorngv dongh wuov deix waac gorngv aqv, mv duqv aqv. Mbuo zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo yietc dauh nyei gorngv mv fih hnangv, yietc dauh mbuo porv mengh nyei jauv mv fih hnangv. Mbuo buatc naaiv gengh nyei Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo longx haic hnangv. Jangx wuov oc, wuov cing gorngv naaiv Ziouv Yesu gorngv nyei waac gorngv haaix nyungc, mv baac ninh corc aengx gorngv ganh nyungc ganh bung ndau mi'aqv. Mv baac Ziouv Yesu naaic ninh hiuv nyei, ninh buatc nyei, ninh gorngv mbuo mingh zunh kuv fienx naaic mbuo hiuv nyei, gorngv waac zuangx mienh naaic mbuo hiuv nyei, gorngv gorngv naaic mbuo hiuv duqv ninh mbuo bieqc hnyouv ndongc haaix. Hnangv haaix nor ninh mbuo zuqc aengx tiuv mbuo nyei za'eix gorngv. Hnangv naaic oc, liuz aengx jangx muangx gorngv wuov ninh a'hneiv gorngv ninh nyei dongh zong lorz haaix naaiv ninh gorngv yiem naaiv 12 naaiv mbuo gorngv oc, meih zoux gauh hlo jiex Yaakopv fai? Naaiv hnangv naaic nyei ninh naaic Ziouv Yesu. Mbuo ih hnoi mbuo daaih mangc 13 nzunc naaiv, mbuo daaih mangc gaax gorngv Ziouv Yesu dau ninh waac nyei fai nor oc. Mbuo mangc 13 borqv jienv mingh oc, 13 zoux mingh taux wuov 14 oc nor, hnangv naaiv nor tov muangx doqc ga'naaiv oc, 13 caux 14. Yiem naaiv Yo^han Sou da'4 zaang 13 mingh taux 14 yiemc oc. Yesu dau, Haaix dauh hopv naaiv norm wuom-kuotv nyei wuom, nqa'haav jaang aengx haih nqaatv nyei. Mv baac haaix dauh hopv yie bun nyei wuom, jaang yietc liuz maiv haih nqaatv. Yie oix bun wuov nyungc wuom yiem ninh nyei hnyouv hnangv yietc diuh wuom baetv cuotv daaih nor, bun ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Dingc naaiv ndaangc oc. Naaiv cing buatc 13, 14 naaiv cing buatc haaix nyungc? Ziouv Yesu dau nyei waac. Weic zuqc ninh naaic nyei jauv naaiv ninh maaih longx nyei gorngv, mv baac dangh mbuo mangc oc, ninh naaic ndaav jiex muangx gorngv, Yie mbuo dungv duqv naaiv Yaakopv nyei wuom-kuotv. Meih maaih naaic mangc gaax longx naaic. Yesu dau naaic ninh dau ganh nyungc oc. Ninh dau naaic ninh mv dau taux wuom-kuotv aqv. Ninh gorngv, Meih naaic taux wuom-kuotv nyei wuom, mv baac yie maaih nyei wuom naaic, ninh mv zeiz kungx yiem wuom-kuotv hnangv, ninh duqv yiem wuom-kuotv aengx baetv cuotv daaih nyei wuov, siang nyei wuov. Weic zuqc wuom-kuotv naaic maaih deix naaic ninh daaih, ninh wuov cuotv wuom naaic ninh maanc maanc nyei saax, maanc maanc nyei lorqc, maanc maanc nyei cuotv nyei. Mv baac ninh gorngv nyei naaic, muangx ninh gorngv maaih ninh gorngv mv zeiz kungx yiem wuom-kuotv hnangv, mv baac ninh dungv aengx maaih yiem wuom-zingv nyei. Ninh gorngv hnangv yietc zingv wuom baetv cuotv daaih nor benx wuom-zingv nyei. Weic zuqc hnangv wuov zanc gorngv jiex daaih nor, norm wuom-kuotv naaiv ninh maaih wuom-zingv nyei, ninh ganh naaic baetv cuotv nyei. Ninh nor benx yietc nyungc se gorngv Yesu dau naaic, ninh dau nuqv taux daaih nyei hnyouv dongh wuov dauh qiemx zuqc wuov. Wuov dauh jiex muangx qiemx zuqc nyei se mv zeiz kungx wuom hnangv, yungz maengc nyei wuom, benx nyungc wuom dongh wuov ninh mv zeiz gorngv hopv liuz ziangx mi'aqv. Hopv liuz ninh wuov, hopv liuz ninh mv zuqc hopv, mv zeiz gorngv hopv liuz corc aengx jaang nqaatv nyei, hopv liuz ninh mv qiemx zuqc wuom aqv. Liuz nyei wuom-zingv naaiv ninh gorngv nyei waac naaic beiv hnangv Singx Lingh fai Ziouv ziangh jienv yungz maengc wuom fai yungz maengc nyei Ziouv yangh yiem mbuo maengc wuov. Ninh mv zeiz siang mi'aqv, ninh zanc-zanc maaih siang nyei cuotv. Wuom-zingv naaic ninh eix leiz naaic ninh maaih siang nyei cuotv nyei, mv zeiz loz nyei m'njuov. Lauh deix nor ninh zueiz fai lauh deix nor ninh haih nqaai nyei. Wuom-zingv naaic ninh mv haih nqaai. Naaiv ninh beiv taux ninh ganh gorngv, meih mv hiuv duqv meih qiemx zuqc nyei, mv baac yie hiuv duqv meih qiemx zuqc nyei. Meih se gorngv meih hiuv duqv nor, meih daaih lorz nyungc wuom naaiv, nyungc wuom naaiv ninh hopv naaic ninh yietc liuz mv nqaatv, ninh yaac hnangv wuom-zingv nor maaih siang nyei cuotv, hnoi-hnoi benx siang nyei cuotv nyei. Ninh dau nyei waac naaic ninh dau nyei bun dauh jiex muangx. Naaic zingh oc, muangx ni. Buatc gorngv Yesu ninh mv dau wuov dauh, se gorngv ninh oix dau hnangv mbuo mienh nyei zaaix cong-mengh nyei jauv, wuonh zaang nyei jauv nor, Yesu haih jiez gorn yiem Aa^ndam saauv jienv taux I^sakc taux Yaakopv duqv nyei aqv. Weic zuqc daaih jiex muangx naaic ga'meiv naaic, meih zoux gauh hlo Yaakopv nyungc naaic, ninh zungv taaih gau Yaakopv nyei aqv. Mv baac Yesu ninh mv dau Yaakopv nyei jauv nyei, mingh dau aengx gauh hlo Yaakopv nyei jauv, weic zuqc ninh gorngv mv norm wuom-kuotv naaic ninh mbuo taaih se mbuo waac Yaakopv nyei wuom-kuotv nor maah, mv baac mv norm wuom-kuotv naaic mbuo hopv liuz jaang zungv haih nqaatv nyei aqv. Bun cing gorngv mv gunv mbuo taaih daaih mbuo hopv daaih mbu'ziex doic mienh yaac zeiz, mbuo hnamv jienv longx haic yungz mbuo nyei maengc taux ih zanc aqv, mbu'ziex doic mienh yie mv gorngv taux naaic, mv baac meih hiuv nyei fai eix leiz se aengx maaih yietc nyungc wuom nduov hopv liuz jaang yietc liuz mv nqaatv. Liuz ninh gorngv, se fei ninh gorngv, mv baac haaix dauh hopv yie bun nyei wuom, Yesu ninh ganh gorngv taux yie, mv zeiz gorngv ninh haaix dauh lorz daaih. Da'faanh hopv dongh Yesu bun nyei wuom naaiv jaang yietc liuz mv nqaatv. Liuz mv zeiz gorngv daan mv nqaatv hnangv, ninh ganh nyei maengc zuqc oix maaih yungz maengc nyei wuom baetv cuotv daaih hnangv yietc diuh wuom-zingv nor, benx mv zeiz wuom daic, benx wuom nangh, wuom daaih. Liuz nor yie jangx taux zinh nzunc mbuo, se gorngv mbuo caux ndau waac jiu-baang mienh mv nangc hiuv Ging-Sou nor, mbuo njaaux Ging-Sou naaic zorqv haaix yiemc daaih yaac mbuo daaih gorngv duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo lomh nzoih njaaux Ging-Sou nyei mienh fai zoux Ziouv nyei gong nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv ziex yiemc Ging-Sou naaic mbuo muangx daaih camv nyei. Liuz nor mienh gorngv, naaic yaac yie daaih muangx daaih mbuo duqv mbu'ziex ziepc nzunc aqv, fih hnangv nyei daaih dongh yiemc Ging-Sou yie ganh duqv mingh gorngv jiex nyei, yie mv zuqc muangx haaix nyungc. Mv baac gengh zien se gorngv mbuo aengx doqc camv nzuonx daaih, aengx mangc camv nzunc daaih nor, yietc dauh mangc yietc norm dorngx hnangv mbuo wetv ndoih, wetv deix dauh lorz ndoih la'haaix. Wetv mingh wetv daaih, maaih dauh buatc, maaih dauh buatc yiem bung, maaih dauh buatc norm gauh hlo, maaih norm gauh ndaauv, maaih norm gauh kuh mangc, gauh siqv, gauh nzueic. Ging-Sou se hnangv yietc nyungc wuom-zingv nor, cuotv liuz ziangh maengc nyei jauv nor, Ging-Sou yaac benx nyungc wuom dorh benx wuom daaih, mv zeiz wuom daic. Meih doqc 10 nzuonx meih buatc 10 nyungc. Meih doqc 100 nzuonx meih daaih buatc 100 nyungc. Weic zuqc Ging-Sou se nangh nyei. Mangc gaax, fiev daaih duqv mbu'ziex baeqv mbu'ziex cin hnyangx, zinh ndaangc nyei mienh doqc nyei taux ih zanc, mbuo doqc nyei mienh mbuo yaac doqc ziex nzuonx mi'aqv. Mv baac Ging-Sou naaic ninh daaih aengx maaih ganh norm dorngx ziangv nyei cuotv daaih, ninh yungz mbuo nyei maengc nyei maaih dorngx yungz nyei aqv. Fai nzunc baav beiv hnangv yie ih hnoi buangh nyei sic, mv yangh Ging-Sou yie haiz mv guen taux yie, mbuo haiz muangx liuz hnangv hnangv, maiv jangx maiv haaix nyungc nor. Mv baac se gorngv njang hnoi yie buangh nyei sic naaic ninh doix naaiv, yie haiz yiemc Ging-Sou naaic gengh haiz dongz taux yie nzengc. Yie ziouc haiz za'gengh haiz maaih hnyouv dauh yaac za'gengh haiz tengx duqv zuqc yie. Hnangv nor nor, sienx Ziouv nyei mienh aah, mv zeiz gorngv sienx liuz nqaai nqaai, za'gengh zien sienx nyei mienh, maaih ziangh maengc nyei mienh liuz maaih mv diuh wuom-zingv nyei mienh nyei maengc nyiemz nyei. Haaix dauh taux fatv, haaix dauh yiem fatv, wuov dauh yaac duqv maengc. Mv gunv naaiv jangx zingh gorngv mbuo deic-bung ih zanc deng hlaax nor, ndau wuov ninh jorm yuoqv ndau zungv nzaeqv daaih hlo gorx, yietc diuh jauv naaic zungv lomh ndau buoz-ndoqv hlo. Mv baac se gorngv yiem wuom-hlen fai yiem mv zingv wuom nyei njiec hlen nor, yiem wuov ndoqc hlen fai yiem wuom-kuotv hlen nyei deix ndiangx fai miev naaic, mbuo nyei wuom-ginv naaic, wuom-nzoqc wuov norm dorngx naaic, mv gunv njiec hlen miev nqaai mv baac wuom-nzoqc norm dorngx. Liuz mbuo caangh zaangh wuom naaic, wuom-kuotv hlen naaic, ninh deix dorngx miev naaic ninh gauh nyiemz, deix dorngx hlen ninh gauh hlang oc. Hnangv naaic nor maaih Ziouv nyei mienh fai hiuv duqv naaiv kang nyei naaiv nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv za'gengh maaih Ziouv nyei mienh mbuo nyei maengc mv nqaai. Mv baac ninh yietc liuz haaix jangx yaac mv zuqc mbuo maaih duqv wuom njiec mbuo nyei oc. Zingh muangx oc. Zengc Yesu gorngv se gorngv daaih hopv wuov norm wuom-kuotv liuz naaiv, nqa'haav jangx aengx nqaatv naaiv deix wuom naaiv fih hnangv nyei, yie hopv daaih aengx nqaatv, naaiv tov hopv daaih jangx hopv aengx nqaatv. Yie hopv daaih haih kuh yiem nyei, mv baac daaih aengx nqaatv nyei oc. Mv baac Ziouv Yesu ninh gorngv, mv baac haaix dauh hopv yie bun nyei nor, jaang hietc liuz maiv haih nqaatv. Naaiv oc, o, Ziouv Yesu nyei waac naaic gorngv daaih nor, se gorngv Ziouv Yesu caux yie hnangv nor gorngv nor, yie mv baac dangh nor dau hnangv daaih jiex muangx gorngv nyei lorqc. Liuz jangx gorngv taux wuom-zing wuov maaih maengc nyei nor, aengx jangx taux yie mbuo nyei wuov wuom-kuotv, wuom-kuotv wuov naaic, dongh wuov lungh haanz wuov gorngv naaic mv maaih wuom, mienh caangv jienv mingh, ndamv mingh cie nor, maaih deix naaic yie zuqc mingh cie lungh aanx zanc nyei, maaih deix mingh ndeic aqv. Naaiv yietv hnangv nor, yietv cie wuom nor, buatc gengh wuom cuotv naaic, mbiutc nyei cuotv, maaih deix cuotv donc nyei. Hnangv naaic cuotv nzang nyei. Naaiv Ziouv Yesu aengx gorngv hnangv nor, mbuo buatc nor gorngv, o, se gorngv maaih maengc nyei naaic ninh dongz aqv. Naaiv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh mv baac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo zungv mv zoux nyungc, daux gaux yaac mv daux, wuov zoux yaac mv zoux naaic se mv maaih maengc nyei nor. Naaic gengh nyei mv maaih maengc. Gorngv mbuo sienx Ziouv mbuo gengh nyei, o, a'hneiv nyei, wuov buatc Ziouv Tin-Hungh nyei waac gengh nyei a'hneiv nyei, hnamv mienh muoz-doic zoux ziex nyungc waac maaih maengc nyei nor, mbuo mv haih guaix yiem aqv. Ziouv Yesu heuc mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic daaih gan yie oc. Naaiv gan nyei waac nor, yangh jienv mingh, zoux jienv mingh. Hnangv naaiv nor mbuo maaih maengc nyei. Mv zuqc oc, Ziouv Yesu gorngv ninh baetv cuotv daaih liuz mbuo buatc gorngv se mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc naaic, duqv Ziouv nyei fuqv naaic, Ziouv nyei fuqv liouh mingh taux ganh dauh. Yaac mbuo yaac oix bun mv deix maengc mingh bun taux ganh dauh, mv haih siou jienv naaic, ninh ganh mbuo siou mv jienv lorqc, ninh ganh zungv cuotv naaic. Hnangv naaic nyei ganh dauh yaac buatc nyei oc, gorngv maaih maengc, maaih maengc naaic hnangv naaic aqv. Liuz mv zuqc hnangv Ziouv Yesu ninh hnangv naaic gorngv naaic se, mv baac meih hopv liuz daaih yie bun naaiv jaang nqaatv oc. Nor wuov dauh jiex muangx ninh hnangv nor dau, cing tov wuov cing doqc oc, yiem wuov 15 wuov oc. Hnangv naaic gorngv, Sieqv dorn aengx gorngv, Domh Gorx aah! Tov bun deix naaic nyungc wuom yie hopv maah! Yie ziouc yietc liuz jaang maiv nqaatv yaac maiv zuqc daaih naaiv zaangh wuom. Naaiv, jang daaih liuz hopv wuov nyungc wuom. Gorngv jang daaih jiex muangx gorngv, jang daaih liuz hopv wuov nyungc wuom aqv, ninh mv oix daaih zaangh wuom, oix buangh mienh camv. Ninh gengh jangx jienv ninh zanc oix longc nyei ga'naaiv oc. Mbuo buatc mbuo yie haiz daaih jiex muangx ninh gorngv oc, hnangv naaic, Domh Gorx aah! Bun deix bun yie, yie mv oix daaih zaangh wuom aqv, mv zuqc daaih buangh mienh aqv, mv zuqc yuoqv hnangv nor aqv. Naaiv, ninh hnangv nor gorngv naaiv oc, mbuo buatc haaix nyungc yiem naaiv mbuo cing buatc hnangv nor, daaih, da'hnangv yaac gau nor lorqc, da'hnangv yaac gau nor ninh daaih mangc naaic ninh dau Yesu nyei waac naaic kungx dau wuov minc zinh hnangv. Duqv m'zing wuov dauh gorngv nyei waac naaic duqv mingh ziex, mingh ganh bung ndau duqv go haic mv baac, o, hnangv nor naaiv yie longc ninh ziouc tov nyei aqv. Ninh ziouc tov aqv, ninh ziouc gorngv hnangv nor nor, ninh ziouc gorngv mbuox dauh hnangv naaic nor, daaih hnangv meih gorngv nor daaih tov aqv, ninh ziouc oix longc aqv. Mv baac Yesu nyei ninh gorngv nyungc wuom naaic ganh nyungc wuom, mv baac ninh mv hiuv. Ninh nor ninh maaih nyei naaic ninh zoux nyei nyungc-nyungc naaic ninh mv hiuv gorngv ninh qiemx zuqc nyei nyuoqc. Hnangv jangx mbuo buatc jienv ninh, ninh qiemx zuqc, mv baac ninh ziouc mv buatc ninh qiemx zuqc nyuoqc. Naaiv se ninh gorngv taux yungz maengc wuom. Yesu gorngv taux yungz maengc wuom aqv, ninh qaqv gorngv wuov, gorngv daaih mbuo nyei, gorngv mbuo nyei wuom wuov, gorngv wuom-cing, wuom-cing, cing-wuom naaiv, cing naaiv. Wuov dauh miev bung, ninh miev bung, ninh naaiv mbuo mangc buatc nyei jauv nyungc-nyungc naaic ninh kungx mangc minc zinh hnangv, ninh mv taux ndaangc hoqc hingv nyei jauv. Hnangv naaic nyei. Yesu gorngv ninh ziouc oix duqv, ninh ziouc oix tov, ninh ziouc gengh tov wuov zanc hnangv nyei aqv. Naaiv mbuo mangc nyei waac naaic ninh gengh gorngv hlo nyei nyei. Ninh da'bieqc maah, yie longc ih zanc aqv, yie tov bun ih zanc aqv naaiv nyungc aqv. Muangx naaiv buatc hnangv nor. Buatc hnangv ninh jiez gorn Yesu gorngv ninh tov wuom, ninh zungv haeqv dangh ninh, aav, meih yietc hnoi mienh hnangv daaih daaih yie, yie janx aengx benx janx muangx tov wuom hopv laeh, mv zeiz leiz oc. Mv baac naaiv hoc ninh la'kuqv mingh gorngv yie, yie janx muangx aengx benx Yiutai Mienh jangc dorn tov wuom hopv maah. Naaiv hoc ninh mv jangx oc. Yesu gorngv ninh tov, gorngv duqv mingh gorngv ganh nyungc nzengc. Ih zanc naaiv ninh ziouc da'nqaang gan Yesu tov oc. Yangh daaih se gorngv Se gorngv guei hnangv yie ganh buangh nor, yie mv baac mv gunv mingh daaih hnangv haaix, yie mv gunv, mv baac yie oix longc nyei lorqc nyungc wuom weic zuqc se gorngv hopv liuz jangx yietc liuz nqaatv naaic haaix dauh oix longc. Mbuo mienh zinh ndaangc haaix dauh gorngv benx doh mienh naaic yaauc, se gorngv maaih doz liuz aqv, se gorngv mbuo fu'jueiv naaic domh mienh heuc mbuo nyanc hnaangx, mbuo gorngv mbuo mv oix nyanc hnaangx, mbuo hnyouv mv sie naaic, ninh gorngv, meih njorm buv. Njorm buv se eix leiz hnyouv mv sie nyei, yietc liuz hnyouv sie njorm jienv buv naaic. Se naaic yietc liuz haaix zanc yaac haiz hnangv hnangv mv oix nyanc hnaangx, mv zuqc nyanc hnaangx yaac yiem duqv nyei wuov nyungc waac. Hnangv naaic se gorngv maaih nyungc wuom hopv liuz jangx yietc liuz mv nqaatv nyei, yie hnamv daaih mbuo naaiv baamh gen mienh dauh dauh oix longc nzengc. Weic zuqc yiem mungv nyei mienh mbuo yaac zuqc bun waac, zuqc cuotv wuom nyei nyaanh oc. Yiem mbong nyei wuom-ginv yaac mbuo daaih jangx taux biauv, mbuo ganh zuqc mingh hengx, mbuo ganh zuqc mingh dorh nzuonx biauv daaih nyei aqc nyei. Mv baac janx-muangz nor hoc naaiv jangx, zinh ndaangc mbuo gorngv taux ninh mbuo benx win oc, Saa^maa^lie Janx caux Yiutai Mienh se benx win-wangv. Yesu mv bun ninh zoux win-wangv. Liuz aeqv, caux ninh gorngv jienv daaih naaiv jangx ninh mbuo norm mpeng laatc naaiv, dongh wuov Yiutai Mienh caux Saa^maa^lie Mienh nyei domh laatc, yietc peng domh laatc hoz nyei, hlang nyei, yaac za'gengh wuonv haic nyei. Ih zanc nzauv jangx zuqc mborqv mbaang aqv. Weic zuqc Yesu jiez gorn ganh ninh tov liuz, ih zanc ninh aengx daaih nqaang ninh ganh Yesu tov, ninh mv jangx taux gorngv, naaiv, jangx ninh ganh yie tov mbuo zungv haiz hnamv hiuv, ih zanc mbuo yie aengx daaih nqaang ganh ninh tov nyei. Meih ganh gorngv ninh mv maaih qiex wuom ga'naaiv, meih ganh gorngv wuom-kuotv yietc ndo nyei. Yie meih yie haiz ganh ninh tov ninh dorh mienh hnangv naaic yangh jienv daaih hnangv wuom-mbuoqc nyei zungv maaih. Mv baac ninh aengx daaih nqaang ganh gorngv, Domh gorx aah, tov bun deix nyungc wuom yie hopv maah! Se gorngv hopv liuz yie yietc liuz jangx nqaatv naaiv, yie mv zuqc daaih naaiv zaangh wuom. Bun cing gorngv ninh daaih naaiv zaangh wuom naaic ninh za'gengh kouv. Mv zeiz gorngv ndaam wuom kouv lorqc, hnyouv kouv. Mv gunv meih bun jienv loz-aanx zanc daaih, aav dangh mbuo zuqc hnangv da'liuz gorngv, maaih deix fu'jueiv yiem biauv ninh waac lungh ndorm lungh muonz mienh camv ninh mv daaih, ninh daaih loz-aanx ni hnangv naaic nor, oix zuqc daaih buangh mienh. Aav dangh buangh zuqc mienh yiem go nyei buatc mbuo hnangv mienh zungv sung samv nyei gorngv aqv, gorngv waac daaih, haaix jangx ki mbuo fai mv oix mbuo, nqemh mbuo, liemh mbuo fai tiuv lomh nzuih kaqc fai zoux mv yangh nyei mbuo hnangv naaic. Ninh za'gengh longc gorngv nyungc wuom oc. Mv baac yie hnamv daaih ninh nyei, ninh yiem biauv yaac maiv dauh, ninh ga'hlen ga'ndiev maiv dauh caux ninh nziaauc, yaac maiv maaih nziaauc doic liuz nor, ih zanc naaiv ninh daaih naaiv daaih ninh ganh daaih. Ninh yaac mv heuc haaix dauh mbienx ninh daaih. Mbuo mv hiuv gorngv ninh biauv leih wuom-kuotv go mv go, mv baac yie mangc daaih ninh za'gengh mv oix wuic zuangx aqv. Weic zuqc naaiv ninh kungx hnamv taux gorngv se gorngv maaih mv nyungc wuom hopv liuz jangx nqaatv nor, ninh za'gengh oix duqv gorn ninh heuc mv dauh, ninh heuc Yesu gorngv zoux domh gorx. Naaiv tov bun deix nyungc wuom hopv weic haaix diuc? Weic yie mv zuqc daaih naaiv zaangh wuom. Ninh nyei mouz deic dongh naaiv hnangv oc, mv zuqc daaih naaiv wuom-kuotv zaangh wuom. Naaiv mbuo buatc taux gorngv ninh nyei hnyouv, ninh nyei hnamv nyei jauv naaic se yiem naaiv wuom-kuotv oc. Mv gaengh mingh haaix ndau go, gorngv mbuo buatc gorngv aav dangh taux ziangh hoc ninh oix hiuv duqv aengx dorh camv naaiv Yesu gorngv nyei wuom se mv zeiz zien-zien nyei naaiv wuom-kuotv oc, mv baac benx beiv taux ninh waac. Ninh gorngv, gorngv se yie zuqc maiv zuqc daaih naaiv zaangh wuom aqv nor, mbuo yaac hnamv taux gorngv se mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh aeqv, mbuo ziex nzunc mbuo mienh zunh kuv fienx aeqv, O, meih sienx liuz Ziouv, Ziouv Tin-Hungh tengx meih zorc baengc. O, meih sienx liuz Ziouv, Ziouv Tin-Hungh meih guangc mienv nyei aqv. Naaiv zeiz lorqc, Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo guangc mienv, mbuo mv longc Ziouv, mienv mv guangc mbuo. Liuz aengx daux nqaang mi'aqv hnangv naaic oc. Liuz naaic mbuo ga'laaic duqv baengh orn, mbuo mv buangv aqv, mbuo mv zuqc daaih ndorm wuom, mbuo mv zuqc kauv aqv. Mv baac mbuo mangc oc, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic, Ziouv Yesu ninh mv laengz jiex waac gorngv caux sin zaangc nyei jauv, kouv nyei jauv, mbuo mv zuqc butv baengc aqv, zungv mv gorngv taux deix jauv. Mbuo daaih zuqc buangh nyungc-nyungc nyei. Hnangv naaiv oc, liuz naaiv ziex dauh nyei gorngv nqa'haav sienx Ziouv daaih nor, yie sienx Ziouv daaih yie ndongc naaiv kouv, yie sienx Ziouv daaih ndongc naaiv douh naanc hnangv naaic aqv. Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo gauh camv jiex naaic lingh wuonh nyei jauv duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor oc, liuz ninh ih zanc nor, Ziouv Yesu njaaux ninh gorngv fatv deix fatv deix, Ziouv Yesu buatc nor ninh aav lamh deix bieqc hnyouv, aav lamh deix bieqc hnyouv aqv. Ziouv Yesu mbuox meih oix duqv naaiv yietc liuz nyei maengc, oix duqv siang-maengc nor, meih oix zuqc hnangv nor zoux nor. Mangc gaax oc, ninh oix zuqc daaux nqaang mingh liuc leiz meih nyei maengc, dongh wuov meih maengc hnangv haaix nor waac. Ziouv Yesu se aengx tiuv goiv mingh mbuox ninh wuov. Hnangv nor oc, tov wuov jangx oc, muangx aengx tov muangx doqc, janx-cingx doqc liuz nor, tov muangx doqc 15 mingh taux, mingh caux 18 oc. Naaiv oc, gorngv se Ziouv Yesu mbuox ninh oix zuqc mingh liuc leiz ninh nyei maengc naaiv ndaangc ninh cingx daaih haih duqv naaiv yietc liuz nyei wuom wuov hnangv naaic oc. 16. 16, 18. Yesu mbuox ninh, Nzuonx mingh heuc meih nyei nqox caux jienv daaih naaiv maah! Wuov dauh janx-muangz dau, Yie maiv maaih nqox. Yesu gorngv, Meih gorngv maiv maaih nqox gengh zien nyei. Meih longc jiex biaa torngx nqox mi'aqv. Ih zanc longc jienv naaiv dauh yaac maiv zeiz meih nyei nqox. Meih nyei waac gengh zien nyei. Cingx hnangv, buatc haaix nyungc naaiv zuqc hnoi Ziouv Yesu gorngv tiuv gorngv naaiv, mv zuqc gorngv wuom naaiv. Ninh gorngv wuom mv baac ninh wuov da'hnangv jangx meih gorngv deix dien naaiv, dien ninh wetv taux Yesu mingh taux wetv ndo nyei jauv, wetv mv daaih juangc ndo nyei hnyouv cuotv. Mv daaih juangc naaiv mbuo mangc oc, mbuo mangc ninh gorngv, ninh tov oc, 15 naaic ninh tov wuom, ninh tov naaiv yungz maengc wuom oc. Ninh nor mv zuqc naaiv, Yesu dau aqv, ninh tov Yesu nyei, meih mangc maah, ninh 16 naaic ninh gorngv, tov, ninh gorngv, Domh Gorx aah, tov bun deix naaiv nyungc wuom yie hopv maah nor oc. Ninh ziouc gengh oix longc wuov zanc aqv. Ninh Yesu dau, Yesu mbuox ninh gorngv, O, meih longc duqv nyei, mv baac meih zuqc zoux haaix nyungc yietv daaih, meih zuqc mingh mbuox meih nyei nqox caux jienv meih daaih. Weic zuqc mbuo sieqv dorn duqv nyei nyungc-nyungc yiem mbuo maengc la'haaix fai bun nyei zingh nyeic naaic, mbuo zuqc faix fim. Liuz Yesu hiuv duqv naaiv, ninh wuov yiem zuqc dongh wuov, jangx gorngv yietv bun nyungc zingh nyeic sieqv dorn nor zuqc nqox yiem jienv hlen. Se gorngv nqox mv yiem hlen ninh bun liuz nor, dangh nor, dangh cuotv waac nyei. Weic zuqc ninh wuov jangx dorn bun zingh nyeic sieqv dorn naaic, dangh nor winh nzuonx naaic maaih deix nor hnamv dorngc nyei. Winh nzuonx naaic oix bun ganh nyungc jangx dorn nyei. Ninh nor ninh tov naaiv bun maaih zorng-zengx. Yietv daaih gauh longx jiex nyei zorng-zengx se ninh nyei nqox, mv daaih sieqv dorn nyei nqox. Liuz mbuo mangc oc, ninh wetv ndo nyei cuotv mv baac ninh gorngv nyei jauv naaic yaac gengh zien, gengh maaih wuov eix leiz nyei, maaih eix leiz eix luoqc nyei. Ninh gorngv maaih longc naaiv yie jangx dorn nyei yaac Yiutai Mienh. Yie yaac caux meih sieqv dorn gorngv waac, meih yaac benx Saa^maa^li Janx. Liuz nor Saa^maa^li Janx liuz nor meih zuqc dorh jienv meih nyei nqox daaih zoux zorng-zengx liuz yie bun nyei naaic, meih nqox yaac mangc jienv nyei buatc nyei. Ninh dangh ninh yaac mv laaic haaix nyungc hnangv naaic. Ninh mv zuqc naaic, ninh gorngv mv zuqc ninh ziouc dau aqv, ninh gorngv, O, hnangv nor yie mv maaih nqox niaa nor. Mv baac Yesu dau gorngv, Zeiz nyei, meih mv maaih nqox weic zuqc meih gan naaiv dauh, gan naaiv dauh fai hnangv mbuo gorngv nor mbuo mv hiuv, fai ninh longc fai ninh guangc mbuo mv hiuv. Mv baac zien-zien nor, meih duqv maaih liuz biaa dauh niaa, ih zanc yiem jienv juqv dauh, dauh duqv maengc daaih mv maaih sou njiec sou nyungc fai eix leiz oc. Ninh mv zuqc naaic, Yesu nuqv taux ninh aqv. Mv daaih jiex muangx naaiv ninh qiemx zuqc nyei naaic, ninh kungx dorh m'jangc dorn daaih yiem maengc hnangv. Mv baac ninh zien-zien ninh qiemx zuqc naaic mv zeiz m'jangc dorn. Da'hnangv mbuo gorngv zaqc nyei oc, hnangv mbuo sieqv dorn nor nqox daic nqox yiem oc, gan naaiv dauh aengx guangc mingh gan naaiv dauh, maaih deix sieqv dorn naaic ninh gunv mingh bangc m'jangc dorn hnangv nyei. Mv zeiz bangc m'jangc dorn bueix nyei jauv, mv baac bangc m'jangc dorn nyei qaqv, bangc m'jangc dorn tengx, weic zuqc ninh ganh maiv banh zeic aqv. Naaiv gorngv zaqc nyei oc, maaih deix naaiv. Yie gorngv liuz nor maaih deix sieqv dorn gengh mv nangc oix yiem ba'lorqc. Ninh mbuo mv nangc maaih banh zeic, maaih deix cie yaac mv haih niouv, mingh zoux gong yaac mv haih mingh, zuqc m'jangc dorn dorh mingh, zuqc m'jangc dorn dorh mingh dorh nzuonx, kungx bangc m'jangc dorn hnangv. Liuz nor, mv baac Yesu gorngv, O, zeiz nyei, meih gan naaiv dauh, gan naaiv dauh, gan naaiv dauh, gan dauh, meih mv maaih nqox zeiz nyei, mv baac zien-zien meih qiemx zuqc nyei naaic mv zeiz m'jangc dorn, yaac mv zeiz m'jangc dorn nyei qaqv. Zien-zien meih qiemx zuqc naaic ziangh maengc. Hnangv naaic nyei, ninh eix leiz ninh gorngv nyei naaic, zien-zien meih qiemx zuqc nyei naaic dungx zeiz m'jangc dorn nyungc aqv. Naaiv ninh waac naaic ndo nyei, ninh maiv ndo nyei nyungc aqv. Ninh hluo taux dauh sieqv dorn nyei hnyouv aqv. Hnangv naaic oc. Zingh muangx naaiv. Aengx buatc yietc nzunc gorngv, wuov zinh ndaangc jiez gorn gorngv nyei ziangh hoc Yesu ga'naaiv tov wuom ninh mv bun oc. Liuz ninh mbuo gorngv jienv mingh gorngv taux ih zanc geh Yesu tov wuom hopv, Yesu yaac mv gaengh bun ninh, Yesu mv gorngv wuom, Yesu aengx gorngv, Nzuonx mingh, meih nqox daaih. Eix leiz se meih aengx maaih, meih oix duqv duqv nyei, mv baac aengx maaih camv nyungc dongh meih oix zuqc nzuonx deix sung. Mv zeiz yie yiem oix nongc zuqc duqv aqv, liemh zeih gorngv zeiz liemh zeih taux, mv haih hnangv nor zoux. Oix zuqc maaih nyungc baav dongh mbuo zuqc mbenc sung mingh. Hnamv daaih naaiv ninh gan mbuo ninh guangc, cing gorngv ninh mbuo mv hiuv, mv baac hnamv daaih ninh daaih mv cing lorqc. Liuz nor ninh nyei jauv naaic mbuo yietv mangc naaiv nor, yie hnamv daaih mv nyungc sieqv dorn naaiv yie haaix norm laangz mv baac zoux bun waac zoux auv nyei mienh naaic youx mv nyungc sieqv dorn. Se gorngv beiv hnangv maaih yietc dauh sieqv dorn naaic nqox daic njiec ndau mingh nor, ziangh laangz nyei zoux auv mienh zungv yiem mv orn aqv. Weic zuqc maaih dauh sieqv dorn yiem jienv naaiv mv maaih nqox naaic, ninh mbuo gamh nziex dangh ninh mbuo nyei nqox mingh hanc fai mingh mueic jieqv fai mingh oix mingh taux hlen daaih nor, ninh mbuo jaa-ndaangc gorngv waac la'haaix naaic, ninh mbuo gorngv daanh jienv ki jienv deix wuov dauh auv-guaav mi'aqv. Liuz nor mv dauh naaiv nor mbuo mv hiuv aqv. Yie hnamv daaih laaix naaiv yietc nyungc dongh zoux bun ninh nyei, nyei mv hiuv, mv baac mienh daaih nqemh ninh mi'aqv, maiv oix ninh mi'aqv. Liuz nor ninh oix zuqc zorqv deix jauv zoux sung mi'aqv, zuqc maaih camv nyungc oix zuqc mbenc nyei. Mbuo oix daaih lorz Ziouv fai duqv Ziouv bun nyei naaic, mv baac loz-zic maaih ziex nyungc maaih zuqc zoux dangh ziangx, zoux dangh sung mingh ndaangc. Liuz aeqv, zoux bun ninh ziang naaic mv benx corc mienh aqv, weic zuqc Se gorngv mbuo yie ganh yietc dorn m'jangc dorn naaic, aav dangh ninh nyei auv nyei muoz-doic ni, ganh nyei muoz-doic ni, juangc laangz nyei mienh ni, weic zuqc mbuo mienh yietc laangz mienh naaic daaih nzengc camv muoz-doic hnangv oc. Hnangv naaic naaiv zoux bun ninh ziang naaic mienh nqemh cuotv daaih, mienh mbuo mv hiuv gorngv ninh ganh gomv liuh daaih yiem lengh nyei fai daaih juangc jienv laangz nyei. Mv baac mbuo yietv mangc taux naaiv nor, da'faanh ninh gan jiex biaa torngx nqox nyei, liuz ih zanc gan jienv dauh yaac mv zeiz ninh nyei nqox nor, mbuo duqv mienh nyei nqox fai haaix nyungc mbuo mv hiuv, mv baac mbuo buatc gorngv mv dauh m'sieqv dorn naaic ninh za'gengh buangh sic siem nyei nyuoqc hniev nyei, se daaih zoux bun ninh hnangv nor. Nzunc baav mbuo mangc mienh naaic, mbuo mangc ganh nyei mv hiuv lorqc, mbuo kungx gaax daaih gorngv, dauh auv naaic ndin gorngv, dauh auv naaic nyanc hopv cou gorngv, dauh auv naaic la'guaih nziaauc henv gorngv, haaix dauh nyei nqox zuqc ninh nziaauc nzengc, haaix dauh taux fatv yaac duqv nzengc, haaix dauh taux huo yaac duqv nzengc. Mv baac zien-zien naaic ninh hnyouv ndo nyei dorngx naaic ninh maaih ziex nyungc dongh ninh haiz mv gaengh gaux, lorz dongh waac zoux bun ninh hnyouv beuv aqv. Norm dorngx ninh mv gaengh gaux liuz, mv baac ih zanc hiuv duqv gorngv, o, dongh mv dauh gorx maaih nyungc wuom se bun yie hopv liuz njiec liuz jangv nqaatv, yie mv zuqc daaih naaiv zaangh wuom, yie mv zuqc daaih buangh mienh camv aqv. Yie ganh yiem nyei biauv, yiem nyei liuh gaux aqv. Mv baac Yesu mv zeiz gorngv, aeqv, yie bun nyungc wuom meih, yie ih zanc yie bun nyungc wuom meih hopv oc. Yesu hiuv duqv gorngv ninh nyei biauv, ninh nyei jaa-dingh ga'ndiev maaih zingv gaengh sung. Hnangv naaic Yesu gorngv, meih nzuonx daaih. Ninh gorngv nyei liuz, Yesu yaac laengz nyei gorngv, o, meih gorngv zien, gorngv waac zien-zien nyei jaav. Yesu hiuv. Hnangv cing caux muangx gorngv, cing gorngv, mbuo gorngv mbuo buatc mv dauh jiex muangx naaic ninh haaix dauh hiuv duqv ninh mengh dauh nyei, ninh aengx gorngv waac lauh lauh caux Ziouv Yesu nor, maaih waac huv cuotv daaih. Hnangv naaic Ziouv Yesu naaic ninh zunh kuv fienx mbuo aengx buatc yietc nyungc oc, mbuo zuqc faix fim. Mbuo m'jangc dorn mbuo mingh gorngv kuv fienx bun m'sieqv dorn lo haaix nyei jauv naaic, mbuo m'sieqv dorn fai gorngv kuv fienx bun m'jangc dorn mbuo zuqc faix fim, mbuo hnangv haaix nor mienh mangc ganh nyungc nyei hnangv naaic nyei. Weic naaiv Ziouv Yesu heuc ninh, meih heuc meih nqox daaih. Mbuo buatc naaic Ziouv Yesu mv gorngv ninh gorngv se meih naaic zoux mv waaic haaix zoux hnangv nor ninh mv gorngv. Nyungc maaih deix oc mbuo zeiz nyei mbuo buatc mienh zoux nyei mv horpc, ninh mv gaengh hiuv duqv Ziouv naaic, mbuo mv gaengh mingh gorngv ninh mbuo, gorngv nor daaih nor tiux biaux aqv, mbuo zuqc manc-manc nyei longc wuov mbuo noic nyei gorngv. Naaiv ninh, Ziouv Yesu mbuox ninh hnangv nor, naaiv ninh longc biaa torngx nqox mi'aqv. Naaiv mbuo yiem mangc daaih nor, mv dauh sieqv dorn naaic ninh maiv haih nzueic nyei fai? Ninh daaih maaih ninh nzueic nor, ninh longc ninh nzueic nyei jauv nor, ninh lorz hnangv mbuo gorngv oc, cing gorngv se ninh nqaapv ninh nyei hnyouv naaic mbuo dauh dauh mbuo baamh mienh naaic Ziouv Tin-Hungh ceix mbuo cuotv daaih naaic mbuo maaih hnyouv yiem wuov maaih yietc nyungc gorngv mbuo mv maaih Ziouv Yesu naaic mbuo mv haih buangv eix aqv. Kungx maaih Ziouv Yesu dingh mbuo buangv eix hnangv. Liuz maaih deix mbuo hnamv daaih gorngv, o, yie dorng liuz jaa nor, maaih deix mbuo haiz oc gorngv se, meih nyei wuov nqanx ni yiem haaix? Yiem naaiv janx gorngv naaic gorngv faanx mienh waac nor, meih nyei wuov nqanx yiem haaix? Yaac leiz meih nyei nqox aqv, dorh daaih yiem nqanx nor, daaih borqv jienv naaic, hnangv jangx wuov dunh yunh mi'aqv naaic nyei. Naaic, naaic zien-zien naaic maiv maaih mbuo nyei nqox fai mbuo naaic maiv maaih haaix dauh haih dingh duqv bun mbuo dunh yunh, maiv maaih haaix dauh haih dingh duqv bun mbuo wuov haih benx mienh daaih cuotv liuz Ziouv hnangv, hnangv jangx Ziouv Yesu gorngv kungx maaih ninh hnangv dongh haih bun duqv aqv. Hnangv nor naaic mbuo siex nzunc nor maaih deix mbuo dorng jaa naaic mbuo hnamv daaih, o, zeiz yie fangx dauh, mv dauh tengx nyei maengc yie haih dunh yunh naaic, haih dongh wuov yie qiemx nyei wuov ninh bun yie nor gaax mbuo za'naaic mv duqv, mbuo za'naaic aengx guangc mbuo nyei nqox mingh. Nor mbuo mangc tin deic douh nor Ziouv Tin-Hungh ceix cuotv Aa^ndam Ewaa naaic bun laanh tengx laanh hnangv naaic, mv zeiz gorngv se daaih wuov, daaih bun meih buangv eix mingh dingh meih nyei maengc nor. Naaic ziex nzunc nyei mbuo hnangv nor mbuo dorng jaa nyei jauv naaiv, dangh mbuo gorngv taux dorng jaa nyei jauv yaac haih bieqc mingh dorng jaa nyei jauv camv nyei. Naaiv mbuo mv dungx hnamv gorngv, o, lengc jeiv oc, maaih deix nor dorng jaa nor mbuo hnamv jienv gorngv mbuo, wuov dauh haih tengx mbuo haaix nyungc fai yiem gorngv mbuo oix lorz haaix nyungc caux mbuo nyei nqox fai oix lorz haaix nyungc caux mbuo nyei auv. Naaiv lengc jeiv hnangv jangx gorngv mbuo maiv gunv gorngv zaqc nyei gorngv, ziex nzunc naaiv wuov dauh gorngv se, o, laaix meih nyei nqox, laaix meih zoux daaih mv yaauc, zoux sin mv nzueic fai nor meih nqox za'naaic mingh hienx auv. Naaiv naaiv mbuo yaac zuqc faix fim nyei, mbuo jangx dorn wuov oc, se gorngv mbuo dauh dauh mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh dingh mbuo nyei hnyouv buangv mi'aqv, dingh mbuo nyei jangx dorn hnyouv buangv mi'aqv. Naaiv zeiz nzueic nor mbuo zuqc zoux nzueic weic bun Tin-Hungh duqv zipv ziangh laangc lorqc, mv zeiz gorngv bueix nyei jauv hnangv nor hnangv. Maaih deix naaic sienx Ziouv nyei mienh naaic, gorngv deix jauv naaic bueix nyei jauv caux nqox mbuo caux auv bueix naaic gengh longc jienv haic aqv. Nor mv baac mbuo gorngv zaqc nyei naaic zien-zien nor se gorngv mbuo dorng jaa daaih dangh lauh naaiv mbuo daaih deix jauv naaic daaih mv zeiz wuov longc jienv jiex naaiv dangh mv sienx Ziouv nyei mienh fai mv hiuv duqv Ziouv fai mbuo lorz oix dingh nyungc jauv nor mbuo za'naaic mingh mi'aqv. Nor hnangv nor nor mbuo zuqc faix fim gorngv bun Ziouv Tin-Hungh hnangv dingh yiem mbuo nyei maengc liuz mbuo buangv mbuo nyei maengc nor deix jauv mbuo yaac mv lorz aqv. Naaiv oc yaac mv mangc gorngv, o, Wuov dauh auv nzueic, mbuo auv yaac mangc gorngv ninh yaac mv buatc hnangv naaic aqv. Weic zuqc wuov maaih Ziouv dingc jienv nyungc jauv bun mbuo, mbuo yaac mv lorz deix jauv mi'aqv. Naaiv oix Ziouv mbuo gorngv taux nqaatv naaic, mbuo ziex nyungc nyei, mbuo hnangv janx-zunh lorz baamh gen nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh naaic, gengh nyei mbuo mv zunh deix jauv aqv. Naaiv yie jangx zuqc wuov gorngv taux ih zanc ziex dauh mbuo longc mbuo nyei wuov มือถือ naaiv orqc, mbuo longc mbuo nyei มือถือ fai điện thoại naaiv, mv deix jauv naaiv ziex dauh nyei ninh mbuo longc haaix nor longc jaaix jienv mingh, jaaix jienv mingh, jaaix jiex longc iPhone, iPhone, gorngv taux iPhone mingh, yiem naaiv fin-saeng kungx gorngv iPhone, iPad, i se yie, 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 haaix nyungc yaac yie, yie oix hnangv nor. Naaiv maaih deix orqc, oix longc iPhone, iPhone naaiv jaaix naaiv ninh mbuo oix longc daaih hnangv nor haiz kuh yiem fai kuh hnangv nor. Naaiv yie ganh, yie gorngv zanc nyei, yie buatc haaix nyungc yaac duqv zanc nyei, mbuo haih gorngv waac jiu tong duqv. Naaiv wuov nzunc hnangv nyei, yie nzuonx Taiv deic wuov nyei maa, maa-buoc, longc maa-buoc oc, ninh gorngv, Guaav aac, maa maaiz norm iPad bun meih gaax, meih bun meih, meih longc nor. Gorngv hnangv naaiv nor, nyei doic gorngv, Meih longc aqv lorqc, meih longc aqv, meih puix duqv longc aqv. Mingh taux Singx Haaix mingh, mingh wuov mangc yaac yov biaa waanc aqv. Ov, naaiv longc mv njiec lorqc, mv longc lorqc, maa mv longc lorqc, longc longc lorqc, mv longc lorqc maah. Mbuo mv haiz nqaatv deix jauv aqv. Mbuo yaac, yie hnamv deix gorngv, Eix, se gorngv yie longc jienv naaiv, dauh mienh buatc nor, liuz zanc naaic, longc naaic ndongc naaic jaaix naaic hnangv nor, ninh yaac haiz mv puix, zorqv deix nyaanh mbuo, mbuo longc zoux Ziouv Tin-Hungh gong naaiv ga'yaauc hnangv nor nyei aqv. Mbuo buatc mbuo mv nqaatv deix jauv mi'aqv. Se gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh dingh jienv mbuo yiem mbuo nyei maengc hnangv nor oc. Ziouv wuov dingh mbuo nyei hnyouv naaiv hnangv Baulo gorngv, se gorngv mbuo ding mi'aqv, mbuo nyei mienh, mbuo longc mienh daic, mienh daic hnangv mbuo gorngv janx-daic, mv maaih hnyouv hanc hnyouv. Janx-daic naaic maaih diqv ziangx orv, zong ziangx fanh ziu kuv mingh taux cunv taux ninh nyei baac ndiev, ninh mv jiez sin daaih nyanc, ninh mv hanc. Weic zuqc ninh nyei nyungc-nyungc ninh mv hnangv loz nor. Mbuo sienx Ziouv nyei, se gorngv zien sienx Ziouv nyei mienh naaic, mbuo nyei hnyouv beuv. Beuv liuz nor, ga'naaiv naaic mv zuqc zunc jienv mingh. Se gorngv mbuo zunc baamh gen nor, da'yietv Yo^han Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo zunc baamh gen, baamh gen maaih hnoi zuqc mietc, maaih hnoi ninh mv maaih haaix nyungc nzengc aqv. Liuz nor se gorngv mbuo zunc baamh gen nor, mbuo gengh yienc liuz yietc seix kouv aqv, weic zuqc yie gengh buatc ziex dauh mienh naaic ninh hnyouv mv beuv. Duqv liuz naaiv, deix hnoi nongc aengx gauh jaaix, aengx gauh jaaix, gauh jaaix, gauh yaauc, gauh yaauc jienv mingh loz nyei, ninh mbuo yaac mv nongc guangc jienv wuov. Liuz nor mbuo ga'yietv mangc ga'naaiv hnangv jang da'yietv gorngv ninh gengh korv tengx mbuo korv fiev aqv. Mbuo horpc zuqc daaih zoux cuotv ziex nyungc lingh wuonh nyei gong aqv. Weic zuqc mbuo yiem naaiv deix zaangc mv deix ziangh hoc weic mbuo ganh, mbuo zuqc jangx taux nqa'haav nyei mienh, jangx taux Ziouv nyei gong, jangx taux nqa'haav hingv. Mbuo siou nyei zungv ga'naaiv naaic mbuo zuqc jangx taux nqa'haav hingv, mv zeiz jangx taux ih zanc mv seix hnangv. Liuz nor mv dangh ziex dorh ninh hnamv daaih, ziex nzunc naaic mbuo ziex dauh mienh aah, mbuo kungx hnamv gorngv, aav, nziex mv dauh mv benx naaiv, yie diex aengx longc wuov dauh. Maaih deix naaic mv zeiz laaix longc nqox camv, mv baac mbuo laaix maaiz ga'naaiv camv. Duqv liuz mv norm hnangv jangx gorngv waac ga'naaiv, ih hnyangx nyungc siang cuotv daaih nor, maaiz daaih, nyungc lauh hnangv, njoux mi'aqv. Daaih aengx maaih siang ga'naaiv cuotv daaih aengx maaiz hnangv naaic, benx mv deix ga'naaiv nyei nouh. Yietc liuz zoux gong bietv daaih weic maaiz mv deix ga'naaiv, maaiz daaih zuqc hnyouv oix saeng-liangx mienh. Saeng-liangx mienh yaac mv maaih dauh zanc-zanc daaih ceng meih ga'naaiv, meih ganh longc douc nyei namx nzengc. Mbuo yaac gorngv, siang nyei ziangh hoc naaiv siang aqv, mbuo ziex hnoi lorqc, jorm i buo hnoi, i buo hnoi jiex mingh naaiv, dengx nqaiv mi'aqv, zoux mv cuotv hnyouv aqv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv duqv ziangh maengc nyei wuom fai hiuv duqv zien ziangh jienv wuov dauh Ziouv liuz nor, mbuo hnyouv beuv naaic. Mv gunv mienh gorngv, hnyouv mangc gaax, hnyouv ga'naaiv nzueic gorx, naaiv mbuo zuqc nor, mbuo hnamv mangc mangc naaic, zoux mv cuotv hnyouv naaic, longc zuqc hnyouv yaac mv longc. Mbuo yietv jangx taux gorngv mbuo mv longc, mv baac yiem duqv nyei, mbuo mv maaiz mv nyanc, mv baac mbuo deix yiem duqv jiex nyei nor, mbuo yaac haiz mv korv-fiqv nyei. Mienh gorngv haaix nyungc dorh daaih bun mbuo mangc gorngv, ni naaiv yaauc gorngv, naaiv yaauc gorngv, naaiv mbuo haiz mv benx taux mbuo. Weic zuqc ninh dorh haaix nyungc daaih yaac hnangv nor deix nyei. Se gorngv lungh ndiev mienh hnamv mbuo nor nzengc, daaih mv zoux siang ga'naaiv cuotv daaih nyei, zoux daaih yaac nduov mv zuqc. Ba'laqc, gorngv ba'laqc yiem dorngx dingc fai ba'laqc longc duqv loz ga'naaiv zinh ndaangc mingh, weic zuqc mbuo faix ziangh hoc naaic, mbuo daaux heh mbuo zuqv loz naaic zuqv taux huv nzengc, za'gengh cuei nzengc, gengh cunx duqv naaiv mbuo cingx daaih guangc nyei aqv. Heh za'gengh daapc waaic nzengc, daapc mv duqv mbuo guangc. Maaih maengx heh hnangv dangx, maaih maengx mbuo zuqc aengx liouh jienv, aav dangh mbuo zuqc dieh laengc aengx dangx wuov bung naaiv i maengx gapv jienv duqv yietc laengc heh daaih hnangv naaic. Ih jaax hnoi nor maaih deix loz mienh gorngv guangc nor, mbuo daaih jienv duqv guangc aqv, zuqc aengx daapc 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 jienv mingh. Maaih deix i go heh maaih daapc njiec daaih ndiev mungv, mv jangx taux. Yie maaih laengc heh naaiv daapc duqv nyic ziepc lengh hnyangx aqv. Yie lorqc haiz aqv, naaiv duqv mbiungc naaiv haiz nyei zaux nduqc naaiv ndorn ndorn ziepv ga'laeh naaic, yie mv hiuv. Mbuo zuqc daaih mangc naaiv ninh ga'hlen naaic gengh ndutv nzengc nyei, gengh nengx wuov ndaangc nengx mv dien nqa'haav nengx mv dien wuov jiex dang nyei. Mv baac yie oix daapc nyei zuqc yie jangx taux ninh 20 lengh hnyangx korv-lienh nyei, se gorngv yie guangc, mangc mangc naaiv ninh buatc tengx duqv yie camv nyei niaa, aengx daapc jienv mingh, mv baac mv nyaiv nyuav, mv zuqc nyaiv lorqc. Mbuo daaih mbuo yaac haiz beuv nyei gaux, mv zuqc gorngv ngorc gorx, hnangv meih gorngv cei gorx, faanh deix nyei ga'naaiv hnangv naaiv nor mbuo gengh benx nouh nor, gengh yietc liuz kouv aqv. Longc biaa torngx zuqc haiz hnyouv mv gaengh gaux nyei, se longc mv longc wuom. Naaiv se mbuo faanh nyei. Mbuo aengx mangc naaiv buatc naaiv Yesu daaih lorz Saa^maa^lie Mienh naaiv, weic zuqc ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv naaiv, ninh mbuo zorpc jienv mu mu cu cu nyei zaangc orqc. Ninh mbuo dorh wuov ga'nyiec nyei I^saa^laa^en nyei buoqc zaangc nyei zienh lorz haaix caux jienv zorpc jienv zaangc liuz, aengx caux jienv dongh wuov Yiutai yiem njiec longc ga'nyiec nyei wuov deix naaic, ninh mbuo zorpc jienv orqc, ga'nyiec nyei janx caux Yiutai Mienh zorpc daaih liuz daaih heuc Saa^maa^lie Mienh orqc. Liuz nor wuov ninh mbuo Yiutai wuov deix naaic nor daaih zaangc naaiv loz-hnoi Apc^laa^ham zaangc wuov Yaakopv mbuo la'haaix nyei orqc. Liuz nor ninh mbuo sienx ninh mbuo sienx Yahweh fai ninh mbuo dongh wuov Tin-Hungh wuov ninh mbuo sienx buov ziec liuz aengx caux jienv ga'nyiec naaiv mbuo mangc naaiv nor, Yesu daaih lorz naaic mbuo buatc mv daaih jiex muangx naaiv ninh za'gengh zinc jiex waaic jiex, mengh dauh waaic jiex, za'gengh mangc naaic za'gengh haiz mv maaih waac gorngv aqv. Za'gengh wuov la'zaav nyei sieqv dorn orqc, mv baac ninh benx dauh dauh dongh duqv haiz kuv fienx, yaac mv zeiz ganh dauh, mv zeiz Yesu nyei sai-gorx mbuo daaih lorz ninh, Yesu ganh lengc jeiv daaih lorz ninh. Weic zuqc hnangv nor, dauh sieqv dorn naaiv yiem hmuangx, ninh nor, ninh yiem hmuangx ninh caux jienv deix zungv yietc zungv Saa^maa^lie nyei janx naaic baeqc fingx naaic mv maaih dauh gaamv duqv mingh ninh mbuo nyei deic-bung caaiv ninh mbuo nyei ndau mingh dorh kuv fienx. Mv baac Yesu naaic ninh hnamv haic mbuo baamh mienh, ninh mv mangc haaix dauh nyei mengh dauh longx, haaix dauh nyei mengh dauh waaic, fai haaix fingx mienh waaic, fai haaix fingx mienh naaic zaangc horngh fai hnangv nor ninh mv mangc orqc. Ninh za'gengh dorh kuv fienx mingh bun dauh sieqv dorn naaiv Saa^maa^lie jiex muangx naaiv benx dauh dauh dongh wuov Saa^maa^lie nyei janx naaic duqv haiz kuv fienx gengh yiem Yesu nyei nzuih daaih orqc. Weic zuqc ninh mbuo yiem hmuangx nyei dorngx hnangv nor, ninh mbuo bun Saadaan longc mbiorngz, longc wuov ga'naaiv mbiorngz jienv ninh m'zing mangc mv buatc zien leiz, kungx gan jienv ninh mbuo loz-hnoi guei-nyeic ei-douh loz-hnoi nyei jauv la'haaix daaih. Mv baac Yesu dorh kuv fienx daaih mbuox ninh. Yesu daaih mbuox ninh, mv baac Yesu aengx mangc, ninh aengx faix fim nyei orqc, faix fim nyei. Weic zuqc hnangv nor mv deix mienh corc yiem hmuangx nyei dorngx, zoux hnyouv ga'naaiv oix zuqc mingh nzuonx mingh mbuox ninh nyei nqox daaih, weic zuqc dauh mienh hnamv dorngc. Dauh ninh bun ziex nyeic liuz, dauh gorngv, Ov, meih oix ninh winh hnyungv daaih nqaang bun meih nor, dauh maa waac huv cuotv orqc. Naaiv mv zeiz yiem mv norm lungh ndiev hnangv, yiem ih jaax nyei lungh ndiev, mbuo nyei ih hnoi nyei lungh ndiev maaih nyungc mienh nyei orqc. Mv gunv gorngv sienx Yesu mienh mv baac hnangv dorngc muangx caux jienv dorc liuz gorngv nor orqc, mbuo naaic mbuo sienx Ziouv, mbuo nyei loz-mienh naaic dungv ding daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei. Mbuo dungv za'gengh sienx Ziouv nyei, mbuo dungv hnamv taux naaiv deix bueix nyei jauv maaih gorngv liangv deix orqc. Qiemx zuqc m'jangc dorn nyei jauv naaic, mbuo naaic lengc jeiv naaic mbuo dungv duqv daaih longc jienv nyei. Mv baac maaih deix sieqv dorn naaic ninh mbuo corc longc jienv haic fai m'jangc dorn orqc. Liuz nor ninh mbuo nyei maengc naaic, mv deix jauv naaiv siang nyei bun ninh mbuo orqc. Hnangv mbuo naaiv, hnangv mbuo naaiv, mbuo mv longc jienv weic zuqc mbuo buatc ganh nyungc dapv buangv mbuo nyei maengc nzengc nyei. Liuz nor mbuo mv jangx mangc aqv, dangh mbuo pien buoz mbuo mingh zuqc caaiv zuqc dorngx dongh mbuo mv horpc zuqc caaiv nor, mbuo caux jienv maaih zuiz nyei, zoux zuqc zuiz nyei, maaih uix nyei, mienh laaic dorngc nyei, hnangv naaic nyei. Liuz mbuo zoux longx nyei, mbuo zoux nyei kuv sic, mbuo funx gorngv mingh gorngv kuv fienx hnangv Yesu gorngv nor, funx hnangv Yesu zoux nor, funx mingh dorh kuv fienx mingh gorngv mbuox Saa^maa^lie jiex muangx weic zuqc ninh qiemx zuqc lingh wuonh, qiemx zuqc ziangh maengc. Mv baac liuz zuqc ninh yietc m'jangc dorn, ninh aengx caux dauh sieqv dorn, naaiv mienh camv mangc mv nzueic. Mv baac Yesu naaic ninh guai nyei, yie zuqc zuotc nyungc orqc. Weic zuqc maaih deix baav naaic mbuo sieqv dorn mingh zoux longx zoux kuv sic fai zoux jauv naaic mbuo duqv mangc jienv mbuo nyei gong mingh hnangv caux mienh nyei nqox lorqc. Mv baac mbuo mv zeiz funx hnangv wuov, maaih hnyouv hnangv wuov, mv baac mienh nyei auv yaac funx mbuo benx nyei aqv. Aav dangh deic-bung mienh yaac buatc mv nzueic nyei aqv. Mv baac Yesu zoux nyei jauv naaiv ninh zoux nyungc naaic longx nyei. Ninh mv gunv gorngv, O, yie bun meih nyei, ninh zuov bun, mv baac ninh gorngv, Nzuonx mingh mbuox meih nyei nqox daaih caux jienv yiem jienv naaiv liuz yie bun liuz zoux zorng-zengx naaiv, mv maaih haaix nyungc meih zuqc winh bun yie, weic zuqc yie bun nyei zingh nyeic naaic meih yaac winh nzuonx mv duqv nyungc wuov. Ninh yie buatc naaiv longx nyei. Se gorngv mbuo faix fim ih jaax hnoi hnangv mbuo sieqv dorn mingh zunh kuv fienx fai m'jangc dorn mingh zunh kuv fienx hnangv da'liuz gorngv nor oc. Mv gunv hnangv nor baac mbuo mienh nyei auv fai mienh nyei nqox nor, mbuo zuqc mbuox jienv ninh mbuo nyei nqox daaih caux jienv. Mv baac mv deix mv daan naaic hnangv oc. Mbuo duqv zoux dorh jienv mbuo nyei cai-doic caux jienv mbuo mingh aqv, bieqc hnyouv nyei. Mbuo mingh i hmuangv lorqc, mbuo mingh tengx njaaux ninh mbuo naaic, ninh i hmuangv lorqc. Mv baac mbuo ganh dauh mingh naaic hnangv beiv hnangv sieqv dorn oc. Mbuo dungv ih ganh zuqc aengx jangx zuqc ih zanc nyei hoqc duqv yietc nyungc. Yie mingh haaix naaic yie zuqc aengx dorh dauh caux jienv yie mingh. Yie nyei m'jangc dorn ninh maaih hnyangx-jeiv gox, ninh mv haih caux yie mingh, mv baac yie mangc da'nqaang nor hnangv jangx mbuo zuqc aengx dorh dauh caux jienv mbuo mingh. Zuqc mbuo ganh dauh mingh hnangv, mienh caux jienv mienh nyei nqox, mienh caux jienv mienh nyei auv, mv baac dangh nor laaic mbuo mingh oix ninh mbuo nyei nqox aqv. Hnangv naaiv oc. Mv zeiz naaiv Yesu nyei lungh ndiev hnangv, mv baac mbuo nyei lungh ndiev mbuo zaqc faix fim, weic zuqc mbuo zoux longx nyei mv baac mienh buatc benx waaic aqv. Mv nzunc mienh dorh mingh gorngv aqv, mienh dorh mingh aqv, mienh dorh mingh comh aqv, mienh dorh mingh meih zoux longx nyei, mienh dorh mingh butv daaih hnangv bingv nor orqc, hnangv Yo^han, hnangv mbuo gorngv taux bingv lorqc haaix orqc, hnangv mbuo gorngv wuov, Yesu ganh gorngv lorqc haaix, dorh wuov bingv mingh beiv Faa^li^si. Bingv naaic beiv zuiz caux jienv orqc. Bingv naaic, ninh maiv bingv naaic ninh wuov mbuo nyei njuov naaic mv haih butv orqc. Mv baac weic zuqc mbuo zoux nyei jauv naaic, mbuo zoux longx nyei, mienh dorh mingh buatc benx uix benx zuiz nor, za'naaic benx yietc norm bingv za'naaic butv daaih hlo gau. Yietc norm deix dienv gaaih hnangv wuov jiex mbiauh loc mbong mv baac dangh naaiv butv daaih benx norm mbaengx orqc, naaiv benx domh sic cuotv mi'aqv. Ninh Yesu, yie buatc Yesu zoux nyei jauv naaiv mbuo dauh dauh mbuo zuotc duqv nyei, oix zuqc maaih zorng-zengx mingh caux mienh nyei auv fai mienh nyei nqox fai maaih deix dungv gan jienv benx gorngv waac mienh hnangv, mv baac oix zuqc maaih zorng-zengx za'naaic mienh dorh mbuo nyei mengh dauh mingh sing waaic nzengc zoux hnangv naaiv orqc. Ih hnoi nor mbuo, mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc jiex nor mbuo aengx da'nyeic nzunc oc, mbuo aengx gorngv buatc jienv naaiv mengh maaih camv nyei. Ih hnoi hnamv daaih mbuo buatc ziex nyungc nyei yiem naaiv Ging-Sou, Ging-Sou gengh yaac mbuo gunv mangc ndo naaiv hnangv wuom zingv yiem ga'ndiev, wuom ndo yiem wuom-kuotv naaic, gunv guetv gunv maaih wuom hnangv naaic aqv. Naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor oc. Mbuo laengz zingh haic wuov mienh muoz-doic mbuo caux jienv yie mbuo yiem naaiv yaac aengx mbuo buatc ziex nyungc ziex nyungc ih hnoi mbuo duqv buatc naaiv nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mv dungx lorz haaix nyungc daaih dinh yiem mbuo nyei maengc hnangv dauh ninh lorz ziex dauh janx dorn daaih dinh yiem maengc mv baac corc mv gaux liuz, Ziouv mbuox ninh gorngv, meih gorngv waac, meih gorngv nyei zien nyei lorqc, biaa dauh mi'aqv, ih zanc zungv mv zeiz meih nyei nqox naaic. Mbuo zungv lorz gau mbuo nyei naaic, zungv haih naaic, mbuo zungv mingh pienx mienh yaac mv haih aqv, mv haih buangv haaix nyungc aqv. Se gorngv mbuo mv maaih Ziouv cuotv liuz, mbuo zuqc daaih tov Ziouv bun Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo se haih buangv hnyouv nor. Jang maaih mienh muoz-doic tengx tov mbuo daux gaux weic nor, wuov ih zanc yie lorz mv buatc fiev, yie haiz mv baac jang muangx duqv nyei. Heuc meih weih nor, wuov zanc. Se gorngv muangx duqv doqc nor, muangx doqc nor, mbuo tov muangx daux gaux naaiv naaic orqc liuz. Daux gaux weic deix mbuo mienh muoz-doic liuz hnangv nor. Liuz dangh cingx daux gaux deix nangv ninh yaac duqv nyei liuz, yie daux gaux liuz mbuo bun zanc doic hnangv. Tov muangx ndaangc hnangv nor. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih, dongh meih zoux yie mbuo nyei Ziouv, meih gengh benx ziex nyungc dongh yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc nyei. Se gorngv yie mbuo maaih meih yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei hnyouv za'gengh haiz buangv, yie za'gengh haiz beuv. Baamh gen nyei ziex nyungc nduov yie mbuo ngorc, nduov yie mbuo nqaatv nyei se dorngc jauv. Laengz zingh meih waac donv yie mbuo. Yie lengc jeiv jangx taux dauh nor gorngv meih weih ninh buangh nyei sic fai ninh kouv nyei jauv, tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh mangc buatc, tov meih ganh mingh taux caux ninh yiem, yaac tengx yiem hlen nyei mienh, bun ninh mbuo haih maaih cong-mengh, maaih za'eix, yaac maaih Ziouv nyei hatc maaz, Ziouv nyei qaqv. Weic hnangv haaix nor tengx ninh, tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh zoux meih nyei gong. Tov meih ganh hinc meih nyei hnamv, meih nyei hatc maaz bun mienh duqv buatc weic meih nyei mbuox, za'gengh bun mienh camv duqv taaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, zorqv ninh nyei maengc jiex bun meih caux ninh hmuangv doic, caux jienv ziex nyungc dongh yie mbuo mv hiuv muonc fai mv hiuv taux ninh, Ziouv Tin-Hungh ganh tengx ninh oc. Mv baac meih Ziouv Tin-Hungh hiuv ninh nzengc, meih Ziouv Tin-Hungh ganh zungv oix goux yaac tengx ninh. Laengz zingh Ziouv, naaiv daux gaux dengv sin mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv bun mbuo juangc jienv jiu tong. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo hoqc Ging-Sou, hoqc hiuv taux meih nyei jauv yaac nuqv taux yie mbuo nyei hnyouv, dongh yie mbuo nza'baaih mbuo kungx buatc naaiv Saa^maa^lie jiex muangx qiemx zuqc yungz maengc nyei wuom, mv baac yie mbuo mv buatc yie mbuo ganh coqc jaang nqaatv qiemx zuqc. Maaih deix naaiv yie mbuo nyiemc nzuih mv baac yie mbuo hnyouv mv za'gengh nyiemc. Yie mbuo coqc lorz nyungc lorz nyungc daaih tipv yie mbuo maengc oc, bun yie mbuo nyei eix buangv oc, bun yie mbuo hnyouv buangv. Mv baac zien-zien se mv zeiz minc zinh nyei jauv zoux bun yie mbuo hnyouv buangv. Zien-zien sienx Yesu mienh oix zuqc maaih Singx Lingh dapv buangv nzengc hnyouv, maaih Ziouv nyei waac dapv buangv nzengc hnyouv, maaih Ziouv nyei eix, maaih Ziouv nyei fiem-fingx, maaih nyungc-nyungc dongh longx nyei yiem meih daaih, yiem tin-dorngh daaih wuov dapv buangv nzengc yie mbuo hnyouv bun yie mbuo dunh yunh. Mv baac yie mbuo mingh lorz baamh gen nyei, mingh lorz duqv m'zing mangc duqv buatc nyei daaih dapv, dapv daaih nqaai ih zanc hnoi, nqaai ih zanc hnoi, yaac soqv waaic. Ziouv aac, meih bun dauh dauh muangx nyei, bun ninh hiuv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc nyei, ninh mbuo nyei hnyouv nqaai, ninh mbuo maengc nqaai, ninh mbuo mv zeiz lorz baamh gen nyei daaih tipv. Ninh mv baac ninh mbuo zuqc lorz meih, ninh mbuo zuqc muangx meih, ninh mbuo mv zeiz kungx muangx meih nyei waac, mv baac zuqc doqc Ging-Sou, ganh oix zuqc caux meih jiu tong. Hnangv naaic meih se haih yungz ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo maengc buangv, bun ninh mbuo maengc dunh yunh. Ninh mbuo caa nyei mv zeiz haaix nyungc dunh m'zing mangc duqv buatc nyei. Ninh mbuo caa yiem ninh hnyouv nyei, caa yiem ninh maengc nyei se caa zuqc meih, Ziouv. Hnangv naaic Ziouv aac, meih ganh tengx dauh dauh ih hnoi muangx nyei fai, hoix hingv muangx nyei fai, meih ganh hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei, meih ganh tengx tipv buangv nzengc, bun ninh mbuo mv nqaatv, bun ninh mbuo mv qiemx zuqc naaiv baamh gen nyei minc zinh nyei ga'naaiv, mv baac qiemx zuqc meih yietc liuz nyei maengc oc. Laengz zingh Ziouv. Daux gaux dengv Yesu hlang jiex nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih Zaangc Diex gengh nyei bun yie mbuo maaih longx haic nyei ziangh hoc duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Liuz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv laengz jienv waac gorngv, se gorngv yie mbuo duqv huopv naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei njungh maengc wuom nor, yie mbuo maiv nqaatv aqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh maaih ziex dauh nyei duqv huopv mi'aqv. Mv baac yie mbuo aengx jangx taux yie mbuo mienh muoz-doic dongh mv gaengh duqv huopv wuov nor, tov Ziouv Tin-Hungh koi ninh mbuo nyei hnyouv bun ninh mbuo a'hneiv nyei aengx daaih duqv Ziouv Tin-Hungh nyei njungh maengc nyei wuom bieqc taux ninh nyei maengc. Liuz dongh wuov mienh muoz-doic duqv maaih mi'aqv nor, bun deix wuom yietc liuz cuotv mingh taux ganh dauh, bun ninh mbuo siev ninh nyei maengc, aengx siev nyei nyungc dorn Ziouv bun nyei weic jangx taux ganh dauh mv gaengh duqv wuov. Yie mbuo ceng meih Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv, nor naaic laengz zingh wuov mienh muoz-doic camv haic mbuo yiem Taiv deic wuov baengh orn nyei njormh oc. Naaiv aengx yiem wuov Meiv Guoqv wuov baengh orn nyei mingh zoux gong fai zoux haaix nyungc yaac fih hnangv nyei oc, baengh orn nyei nor, da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Mbuo nyei ziangh maengc ziangh yiem naaiv lungh ndiev, maaih ziangh hoc mbuo hnyouv zuqc mun zuqc nzauh, weic laaix zuiz-nipv mbuo cingx maaih nangh naaic. Maaih deix jomc jauv za'gengh maaih lamh kaux dorngx. Kungx Ziouv Yesu bun mbuo maengc goiv yienc. Haaix dauh sienx ninh, wuov dauh maiv njien-youh. Weic zuqc Tin-Hungh dorh jienv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo maiv youh nzauh, Ziouv haih goiv benx njien-youh. Mbuo nyei ziangh maengc mbuo maiv Tin-Hungh hnamv, mbuo maaih naanc zingh kuonx hnyouv zuqc mienh hnoi, zuqc jomc fai ngorc fai zuqc mienh hnoi maengc, maiv dungx gamh nziex, Njoux Ziouv haih hingh jiex nzengc. Mbuo zuqc sienx dingc Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv Tin-Hungh. Yiem lungh yiem ndau yietc zungv haih jiex nzengc. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh haih yietc liuz yiem. Mbuo nyei ziangh maengc mbuo maiv Tin-Hungh hnamv, mbuo maaih naanc zingh kuonx hnyouv zuqc mienh hnoi, zuqc jomc fai ngorc fai zuqc mienh hnoi maengc, maiv dungx gamh nziex, Njoux Ziouv haih hingh jiex nzengc. Mbuo zuqc sienx dingc Tin-Hungh gengh hnamv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih gaeqv duqv Tin-Hungh. Yiem lungh yiem ndau yietc zungv haih jiex nzengc. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh haih yietc liuz yiem.